Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Chinchira chito chigekoronigo chirasoko goselibwoko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yawe kwene kingangwe somye oregekoro kyomugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere nabo igabange nabanyika iligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yagire ngumanga bunarero Mirna nabaribe chinguru erikwe manyabona wataka kuruchitanenya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana magia ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakere tuko bwomugusi nigo bware gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera enyere yabo ya kera litko tomocha Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation
from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tukunesegi ekerwe kirensinyo ogosemeria nkoro One Fit Health Center ni ntomwali bumuchando Secretary ne Dr. Kenna Moses umunyagitari na chagete inyagitari ya One Fit. Inyagitari ya One Fit ya chagete 2005 asumucho karatina. Asinya gitari ya World Fit nerenya gitari entangani ase East Africa ngima asitogo kolege ntegekoro kunga blending of medicine yani ngegese gitari ya World Fit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaile tuatumia enjire ya kawaida tokurukanga conventional medicine tuatumia nutritional medicine na tuatumia ndio international herbal medicine. Asinya gitari yeito itoko make sure nga tuakole diagnosis tuamanyire no chando yabo bwate wekerenjira ya professional laboratory testing tuamanyago kwa mayogo nye kwa buli wo marembe n'ekindwali kinko mu buno buriri bw'isukali, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange toba n'obwoba. Tunyora Samagacho Alisa Plaza ejo kwenye manyekantabu na Uhuru Plaza, 3rd floor, room number 307, ange nechiro ya Marigiti Omuchobo Songo. Kuse tuakiresime asi number 0722245763. Etari ya kurualia maroira aliare complicated abaroira bagocha baruarte mono. Ekero ba chirege igoro ba irwa mariogo muroira akwando kora matukato lakini ekero ba koira na rio wacha kora daktari ya kabere ya gatatu bokonya aba buyendete. Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanjira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemera inde aso twanjira ko bari yogiritangani kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari incheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kerese serikali gose kubwatira dese serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa negorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM
secretary general ya rogo saini kurwe binto kurema kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Mugusi omwancho murigiriri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigiriri aso mugusi ya nyareko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eyene Soko TV elietaliane ni Innocent Onyango. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosirwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Soko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro Oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tukumera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika iligo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi
kera rituko ria Ramisi chinsa ibere igoro ime ye TV ya ona mbe Mensoko TV na Stephen Nyariki Mbunde tolende ekimira eye Mensoko TV oboroso bumugusi Yekoro yeito ime Yenzoko Yenzoko Yekoro yeito ime Yenzoko Yenzoko Ibiengia yagire ngumanga bunarero Mirna nabali bechinguru Erikwe manyabona wataka kuruchitanenya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga Eke Nakige Kos Kiamesa Yamangana Maya Obutindino bosombasi amate Ninki kere tokore Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna amaryogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gutumia maruna maryogo yogotindi amosariri wana yakireke wango guikaruari kwanya oroyo onde orenge kwa ende kanisa utigire onge yakonywa maryogo yogotindi na amaru abasari eryo twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi Christmas number 0706380913 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora chingatale icyobutindo Chuo kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kutembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Eye Mensoko TV, oboroso bumugusi. Tomurigiria wigeta senige Soko TV mambia bono no gusabano kwigena kwanenga kwa bokire bya wachakiri kuyarigania asemero bya guri itsko lya rero litote banga TBT Thursday ngagitinga kwa bokire bya wachakiri kuyarigania onyare ko wikiranirende eganga yago tawateba butamenga kero tugo kwa rero manjito murigiria ensoko bwakire ne kinga kitokoboka kinga kiri ko igwari ogire ito asenyumba yago kwamanya boigonga kinga kiri cyo gwetoma chekire ne maitenga nabo irabenga kwa rura asemero muyago emambe abono kingaratote banga mirimo tubiye kaini nande tubiye kaini narura se mirimo yaye ne nyumba ya yaro chigose mbona ikire nyumba mwaye nabo igo nale boigo mwachi tumurgiri ogenderete kugenda ase
chisemo chiri akore mirimo nare boigoikiranire kuri ntogoteba nga twensi no gwetoma tunya tugikirania eganga yetasa magimaito mambi yabono boigo chitkoliria tugenyete sana ni maitomo Kenya naganyete korwa chisemo chiri che county Nyandarua constituency ya Olekalau taitkomanyanga gwikira rero mwanchito morigeria niworera chikunyara kagochorwa buno morai na boigo taitkomanyanga ninki kiendete gukorekana imambia yabono mwanchito morigeria tuchigotebya bene kuri netigana kwariania somoro bitu wensoko bwakire aigani gotogo semania twatebania na begotwa kwali bagabuno mogusi kwanyara gokwena nirio giriago wetira so wakesimi gocha sinamba itu studio 07886663 078 na trineri namba yo moere kwanyara kugokwana naitwe na begokwabeka ujumbe yago gusurwa karaga sinamba itu studio boigo asensemo ya WhatsApp kwanyara kugusanga naitwe boiga sumta naitwe Facebook mwanjito murigiria bune soko digital na bogusanga naitwe wika sensemere yokurukwa YouTube naro kwanyara gukubika ekerengero kyago kwaratu kwane mambi yabono ilikuwa manyanga kyo mwanjito murigiria tuabukire twensi wakwane abantu bago boigonye kubwate chinga kibo tambe togotebengana bokobeke simiago enchira bune yetogotebanga obonchira buno boiga kwabeka in 30 seconds watu ekerengero kyago bosemia bwago osewa kwana abantu bage mambia yabono itonya tugusangana ya somoro birito bwen soko wakiro mwanchito murigeria boigo ndaraga bali basoira somoro birito bwen soko wakire mambia yabono ndara abagentu yokurkwanga emission mane kunyara kingo ska mutu mwanchito murigeria ndoche good morning Diana na Innocent Kiran Dennis eke yo musori bege sukura na Kuru City Salams Club wikaga chiba sobo atibanga niko ndani ya ensoko wakira sande sana Kiran Dennis ndoche kwa bokire kwa ni abantu bali ba Nakuru sawa noyo naigure bunago kwana ninchunya kwana mwanchito murigira mwalimu Douglas yani bokoro ali kuruma magwagwa nera utubano ali meyo mubiro mpaka omoyo sawa bokwanya bantaba magwagwa boiga sensemeri ito ya WhatsApp leo nago tena mukobeke kerengero kyago ayandoche Crandensi na date bakuru chisemo cha Nakuru City Salams Club no ali meyo mubiro mpaka omoyo utaba kwani fans sponsor soko TV boigo aigandoche enengo yobokima kesi badaye atubano ali meyo mubiro mpaka omoyo kurine karate banku batande simi mwanchito muriyo yako tubwaga kutukwanya ndabwate simi yemo useibere emambi yabono era soko TV bwakire enche bwakire bia bwakire bia manguru toyone to wakara ngambi yamono to wakara ngambi yamono ndeswa tibutu kanyore mbure to koyero kama buta uya sana ya tuete kinsemi kipicha gusi ya tuete murengi ya kwenye tuarani infatti nonya na machi ama sasa ni ayuna maya sana mwana minto bano rende abantu bakike bakubukire biyiga tukoira ndi munguru mbiyama na maini tukanyira ne tikikura kirende tikari kwa kuri tukoli ya rero torenga kenyanganyiro ni tabayigora kinto ko basaberanga batwara omorembe andi tubasabira omorembe umuya na maini bamusiriya magima gutagento gitayo mwana minto gakitiganya saba konye bakikura kire kingiya egera banyare gukuro onde kwensi naira kuna shida na maene bila mwana minto asante sana litukorigia era soko TV bwakire kamati bwakire buye samba bwakire naiwo musori oyetira uno mwana mwana ngo yetira udagira ana mawangu yatore ole ndaso gwengente nago kirembe yande bona ngo singa to kumanya yale binyoro na maene bona bitala kuri China bona tisiriba neni sikoli wasi pia mtabi kienso kosi pi asante sana na maene kamati te abakune nande bakore no molembe serikali ko tonyanya
Watu nyanyasire mono kamati. Kenya yetari ya ito garaki. Ne yango. Tole ya bande bono to kumeti gaki. Asante sana kamati. Tuachane kireki nene nyasaye na kuna no mbora yo sambire nse nyasaye na mukune mambia hem. Asante sana. Hai. Resoko TV Bwakire. Bwakire. Bwakire wea. Oyo Peterson kibuo gokorweto no mwagamu. Kubwatete buya. Bano. Asante sana abantu babokire wea. Abantu babokire mwagamu. Kuranja twetenge nonye ebusa ya twikire. Twamwakira omunguru ngambiye mono. Twakira nyasaye mbiya. Mbiya mono dikoligia. Naye boyga asante. Asante. Grand Dennis. Ensoko Bwakire. Bwakire bya sana. Kuruna kuru Bwakire bya. Omunguru twegoreira. Obyo wakambiye mono. Nande twachakireri tukurindiri nao. At least asiri tukuri arero. Asa maisa itonsi piarigere cyumucyuri bure karau. Onsi pi. Konye eri akirwaria kibese cyarurwaria lakini bone rero nariri tukuri omwario tutete ko rumunyangongo ningo. Tete ko rumunyangongo no mwana inchi gose no murai. Kabisa n'abana inchi bagali nabaro bari guca gukora masikani yabo. Abana inchi batigare ko babanyangongo. Yari guca koro kibichingi ya Kenya yaito. Yes. Tigato basabire. Tigato tobeka sama sabaho no mambi. Kabisa. Kenya saya bakonye ayiguri ogiri yabo. Na maine. Ekyagera abana siasa babiri bagutumika abantu baitu bube. Yes. Asante sana Grand Dennis. Ali tukolegia. Naye boyo. Manchito murigeria kwa igure. Bantu bari ba orekalau. Itskoria rero ngotebanga neri tskoli nene actually kero tugukwanera abochori buri gocho korekana. Igo ngatali baroboka. Ensi ya Kenya abana inchimba begitamba iso. Ensoko TV Bwakire. Bwakire bya. Ndocha wantu mubwato mogoko sana. Via sana. Asante sana. Kwa igoro manchito muligeria korogusi chesemo nchire mbraya twetena tugwakira munguru ngambiye moni kyagera jube twasometari tukuri igoro koranga umurakera no actually chesemo au imeyo muchoyo muchoyo no ino yo Nairobi lakini mono togotebanga chesemo chiria cha Rift Valley abatebetenga no ine chesemo Childoret ndogwatu muchando bwembura pero twaro chinga no nyene nchara nigera chiko basama tukaya motu onye serikali tirigo chikoira lichiko mwanchito murire kuri nembe ya mono asana so gusangana itaso murubiri wensoko Bwakire gwake simi dabe kubika ujumbe yago kuira nande nyari kumanyanga wikira boni gani kigenda tekwene kiwakuru chinsemo tunyari togosuka mutwe chinga kichiriwe gogo gusabanga koko nago tutegera mwanchito murire kana kurigere yanki kigenda tekokorekana sisemo chiria chia olikalau nando babeke asama sabikia litskuri rero tutaito mulembe onye korasti semo chiria ene kingo mwanjito murigeria turi gati abali baguchikuturubania nabe gokorenta chibura buru gonga twirenda sita ikayamo togende busanga sumurubiri to Wensoko Bwakire. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation
from the government. Therefore, there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Ekerendwani ya kuibire chinguru kirali tukonesegi ekerwai kirensinyo ogosemeria nkoro One Fit Health Center ninto mwali bomuchando Tabia ne Dr. Kena Moses na daktari enye fiti ya 2000 asomila nito ya World Fit nere nyagitagie ntangani ase East African ngima asitogo korege ntugekoro kunga blending of medicine, yani ngege nyagitagie ito ya World Fit itoko tumia chinjira isato yoko weni ya marwaire tuatumia enjire ya kawaida tukurukanga conventional medicine, tuatumia nutritional medicine na ande tuatumia international herbal medicine. Asili ito make sure nga tuakolide diagnosis tuamanyire mechando ya bobwate wekere njira ya professional laboratory testing tuamanyago kwa malyogo nye kwa buli ubo mrembe nechindwali sukari, high blood pressure, arthritis, ulcers na hemorrhoid egati ya mange nobuoba tunyora sama plaza ejo kwenye manyekanto na 3rd floor room number 307 Marigiti Omuchishobo Songo Gose Twakreshime asi number 0722245766 Daktari yakurwaria maroira ari complicated abaroira bagocha barwarte mono ekero bakire igoro bairwa mariogo muroira akwenda ukura matukato lakini ekero bakoira na riyo wacha kora daktari ya kabere ya gatatu bokonya haba buyenete Mugusi omwancho murigereri nigarwete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county bere chiagusi kisi na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusita chete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwaiga pipeline omwochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eyene Soko TV eri etaliane ni Innocent Onyango.
chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire guturigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwegekirwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yawe kwene kingangwe esomya uregekoro kyomugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere nabo igabange nabanyika ukwanira ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawe na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Nsoko TV oboroso bw'omugusi Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yagire ngumanga bunalero Mrna nabali bechinguru erikwe manyabona wataka kuruchitananya chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana magia ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwokera litko bwomugusi nigo bware gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogosanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko omocha eye ne Nsoko TV oboroso bw'omugusi Manjito murigiria bigita senige Nsoko TV asintundi ya kabiri ni gotogosoa asensemo ya mayatora kumanyinga wikira boniga ni kirikegendete kwene kiwana gotebinga litukuria rero amaisonsi y'abakenya tari y'abakenya bonsi litukuria rero ni gali asinsemo chia Orikalau yo gotoka ime county ya Nyandarua manjito murigiria wosobo cholyo boke na ini maitenga no bigite amaisago kurene tate abantu nyato kumanya ni kiria guchukunyarage kwene kiwa emambe abona bego litukuria rero kulina sibano manchito murigeria tikoyomito Innocent Onyango aragukwania lakini ndaguchakira na salamu ya iritukulia lero itongo nogaya agidi wakire bya Innocent wate balero tule asakuru ku Laikipia Olkalau constituency amaisonso wale asemambia abonondo chenga ebituo byegoiru Stake 35 kera chietira bakicikura nigo bagendete kororekana gwaka chikura igo mwancho murigereri keneke minano kiriye gotebekana kwa litmus test ase byamabiri ebinene biri asense kyameke ye keburuge gurugu DCP kyama kya UDA nabo igo kyama gya Jubilee nabo igo orogongo rwa Mount Kenya ngakiro chikoba rogokora ibirengereri byae egati abirito chikoba tukobeka maiso nakoba tugokumanya senchera weekend Diana nago kwaninga itongo mwochochi na ndoira nilinga itongo nogaya igonga makwani gera ya itabira oteba itongo nogaya nateba itongo nogaya ikiagera rero
Tera barigereria ba kesi. Okay. Murigeria bwa kesi. Ante binge mbra ya tule usi. Na hande bonsi bante biga. Tuwasabeire. Chibura burunji baskwenekiwa. Yendo taite no morembe. Orikalau. Abana inchi. Tare usena bwa banyangongo. Usabara ina bwa banyangongo. Bubu iboko bachinsemo chonsi. Ekogera abaraina barumbatagete banyore yende baguruke statement. Kiba utarera ngankwacha ariyo ngagukinani. Kakuyelinse gose inonye kwarengerete tingokora kende na cross ye gap maite chinguru na bachire anto bakwinyora umubui nando mubui number 1 yoka number 2 ona bagoteba nga number 1 rero tukirero bakwinyora butuko bwa igorogo bware ngoboko gusana butuko bwa igoro bangeresa na barabugo basibe bintu byabo bono tigabaganye chi playoff baite tukigoli berase yemo kera bare kogosori na Argentina bwato mogosori kurunga Lionel Messi abangeresa bana gosira boli bono na Argentina na bwato bunyangongo ono lende mbakoli biyasane senye nchondo je chiamnyokire chire 35 na ibire chiamnyokire konyoro ri timu yago gwante Spain gose na Argentina ngochi kubugoli bunyangongo bono twikira sekera bachi kubugoli tumanyanga ni ngori okubugolia twabanire igo twachibwatiri bakachiatira turwalire bono chitwabwate chiarire yata sasa maye Mwanjito murigeria nigo togoswa sensemo ya maya na turakumanyanga nikigenete kwene kiwa county ya Kisini county ya Mera ni chinsemo chonsi togo cha kabene nigo morobiri bo gusangiria kwebirengererio hoikirane twa sensemo yebungia kitutu cha South county ya Kisii okwana nigo bainenete chinkwana chabo gosebirengererio byabo byamagendero hayotaranyaraga wikiraniwa anene mono obwaga chibichi skuro chibara kubekwa kwa machine stima ati ebinge nonye nabo nigo baboretia barayibayi bokwene kyabuna kucha bari kubakirania amagendero manchito murigeria noro baturwa betero kwariganirwa noyo Minto Frida Kirbo tigaturanyora subwagari Vunenchereyemo yogoikirania obokoreri obuya emeye bunge ya kitutu cha South County ya Kisii nigo morobirio bogosangirirwa kwebirengererio oikiranirwa bagokwana ababwatani korwa service ya NGCDF nigo baerera ekirenga kiabo korengana nemerobirio ya serikali rero twali wetara unda awards kubwatkaneli chiko lilule se under NGCDF Act kogweta kusangiria maoni kurwa saba na inchi on the priority areas pataite kokonyu in our respective schools, in our chief's offices, in our police stations and the police posts. Ni haya abana inchi lichi ko provide singa abana inchi na ubako wa maoni any project which we implement lazima usiki authority kurwa abana inchi. So that's exactly what we are doing according to the government's agenda to implement projects ya NGCDF. Asensemende nigegati yabamenyabo bagokera ogoikerania kwa magenderero anene okubekerwa gwestima amache aseboigo bagania koroserigwa chibara elio obosombi bobe bokorobigwa aende egento ndairane bya somugambio ninto kebagendi bya ko batomagocha mumanyo bakomuto bwate egente getangani yasa tokoreiye stima twanyorire bya mono muna mwateba amache muna mwatotebi twatebire bya mono according mune birangere bya serikali bire ngora chincheranchire tobwatega eyemeti jete abantu kianda baitabete oyo magotokania kibagendi ninje morore officially munekilani elda nonya nabo nigo bagokera omoroberio yo asebaine kebuna chinga kichinyinge babire bakorwa ebirengereri byabo nabo igoni gegetambukero kyabere kuimukigwa no mubunge Anthony Kibagendi oikerania amagani yabo nake no moroberio yo kwa bantu baminto bachire gase wodi etanyakwa ase nseme ya kyoge yabera omoroberio muya abantu baminto babere bakorwa ebirengereri byabo naende yabera omogoko mona asengenjo kirenga kitwabere tokorwa ebirengereri ebintu tokuboria iga ase wodi eto ngoja bire byekerana igo togwakera omojumbe eto Mheshimiwa Anthony Kibagendi ngambi yamono asemereme agenda tokotokorera ase constituency Kerubo Frida Ensoko
TV. Muchumurigeri no mulikito Keruvo Frida buna kwigure andamano asoroboti urubu nabereka gukwanira asobwagare tokogenda busyo CBC ekegancha CBC lieutenant kegancha gia CDF kurwa sensemo yebungi aborabu hono nigo yariganirio mugega urenge bugosangirie birengero kurwa saba na inchi anamono kurwa segodi yesise eri banyarka bakomanyanga ningikiria abana inchi abubaganitie banyarka bagokorerwa asumurubiri bw'ekibesa bw'umwaka w'ikirubere 2022 aya nigabete umunchi murigeri gakoragwa no omunyakirogo bwe orogongo ruwa CDF asilieta Dennis Rosana nabo igo umunchi murigeri na egati yaria abana inchi babere bakogani n'ubwagachi bw'ikinyomba cyo bacenu sechiskuru nabo igo gosaba uburendi butingigwe na sebo igo banyarka bagokwananga chise mina mache anyareka bagakwayegwa amaganio amatangani asogekirana ku mwaka w'ekibese uko sana kansoro sana ndemo chairman CDF Burabu constituency lero yalengeri tuko twarokora public participation neringa serikali nerwete lichiko inga after miaka yebere twande twaje twaboria bananchi nga inginande batagete ebintu batotebeti last time bionsi ipi twabikolire lero twanda ko confirm babiro batwabisoma bionsi bateba nga byakoliru nande bono lero ngo twabale ebinde na twachagete kurumambi n'abananchi twachieta ali esise twakogenda ward by ward twachagete esise ward kurusa 4 paka saa 6 nande bono twachire Nyansiongo ward kurusa 8 paka saa 10 abantu ba refuse amangana y'iki project cyabo munabatagete gikoru intwe muna CDF tali ntutogurwe miradi abana inchi bagurwe miradi intwe gasi yeto no go implement bono yankuru bali miradi yabo yego gikokoru 2026 2027 budget yega eto tagere to supplement before 31st July Jenguru Charles obule sana bagonoka senator mwekesaga secretary nati Burabu branch igo I am just iyo ndi mejiseme mono ene concern ya nene abotata number 1 ngira ndi umwesi migambo ya mono siga sigendrete ga Burabu yichiseme na inde mono na bonta goteba njengo mo secretary urujiseme tanya basoime a intervene jiseme mostly ngon consult ya rusomboria na kijiseme jetu jigendrete at least kere skuru ne bwate project ya CDF lakini ngalero twaja public participation igentungire na asomire kemo na chibesa chinyinge echire security na education one gentu na arorire ntato recommend na nderero elinga in future nega ne iri twarangerwa bari mu bonse chi principal CP chi constituency na ba edit teacher bonse because na bagore chibesa chinyinge Wanjito murigeria togoska usase county ya Mira nigo ritko rigoro abasai witania emeronge 3 abo bwate chipigipigi amone mioro baturwane tyo moiga bokoyena na chiratiri gocha sabali miwetera mu rubirio boyo koriye kirogo kyo seneta Nyamira Jeremiah Migosia setundbali ya kiendera eyo ere ase factory ya Sanganyi wanjito murigeria toranyororo botyuro asobwagari Riberera ritindia monesegi nigo yabwatanse hase tundubari ya kiendera yego toka nse factory ya Sanganyi hase wodi ya Kiabonyoruwe bunge ya Burabu ya Nyamira mega yerombe yoyo kuriye kirokyo bosenato Nyamira moskechere mia migosi koreta chiratiria chiria beirega kwera nago chitundubari munenjira ya moyo kera ni ubibwe chae hase korende rombe yabasae babwate chipigipigi wetane meronge 3 pachichororo na guturbani omoyego yo asibare kuboringa na seki moskechere mia migosi hakoreta chiratiri gocha setundubari eyubene Akwanekere kibare no borobo nene migo eseye yakorera hase abasaya batumwa banyora chingoma chinzinde kera chipigipigi chinde chanaliwa kera baremi baragire ebyara obotene bwe factory ya Sanganyi hasekerie bagukageranga na bwandake batuma abasaya bugo baturubani bono rero bono batare gitabato tomeira abantu bakariko gusene chigundi yechibana yarenga ari seito munyari bari keumbu bono rero chirekendera makubaho abana kura
na migosi bunatori Pero maseneta Nyamira County na ichanire ngase itomwa mwanya getinge isiko ngali safu ase tulvariane yakendera paying center yabero ko ichanie wa komu monekera toko ngatwa tomeru chihuni mpaka isika stopi mechaya toko bolinga intumna baremi ngayo bosibore bwaitobore ntoka netio bosibore ngara kwanyori romorai twatagete nendo tokonye togendera motu bose bonanaki obuya bwomonto nabubo bakoraki nabubo bakogambia bana buno yeminto migosi achirega igabye gatomire tuarete irwe era tiritogocha kopimecha ina mangana mabe bagukwanekerekio ni gabaremi basabire nganere bya omurembo bekwe nagoteba nga siasa teretwa ase obwoni bwechae rakia baremi baminto kabamacho na morayogo chaga ikatwasabire egento twasabire kamo omurembe oyo tomega korokerikio kototomera chiguni buna ntwabanyina ashindo tumorare yo kitendo twakiangire asare onyo kotegerera tumekataa hiyo maneno kototomera chihuni mpaka isika ntuno morembe toka netikira monto tigache njirago chicha amangana yoka nikosaba machani ni ntutokwegori twasomberwa machani nyakobwata abana mbalikolirera machani nakanu bana kwamenya kotumberu nyomba asita yochikoni bana igonto chande keti minto morochi embundo gendo batevinga migosi atenene baronge netoka no mogabana tiga minto ntubuna baremi totenene baronge ekaro boremi nabukende gyansi na abana nabasoma babogori chidigiri amaeri no boremi korwa habisi yoyo koriye kirokyo boseneta Nyamira moskechere mia migosi inse yomokonyo Bonves Mungare nigekerekia mochiri oboteneri bwe factory ya Sang'anyi asokorwania chiratiri itanga nintu omoishimwa migosi okoraki ototoma gocha araiga na kerato toma gocha araiga tatotometi totekorwane baremi iga totoma tobareterera tiri montaetera tiri ona rende kinkoborie kitokwana nera tiri Nkia basaja bande barabu dika kibese kibabwente koba moira bana bene kisukuru ne kibese bakwa bamuraba ito baboda boda chiguni bacha gotokora bacha kurwania bare migaiga nigo botereru nigo boirana hase tundubari ya kabere yue korokwa Nyankongo yue boigo ase wodi ya Kyabonyoru kero boigo baira chiratirie chona kwendro moroberio bwerituko asa barimi bagokirege tambokero gyo kwera tirie yo Mheshimiwa migosi nangera tiri mbaretera gaiga makaetera tiri ento no muna bana moroje gisukuru kiaira bana batakeri kibasiki ninge ento bwati bana to chande gete gakikerege bati tomoranje time migosi yaije tomorore neliso wikabone goboteni bwe factory ya Sang'anyi mbora bwato kangwana ende yonsi kubwatakana nengusana ne yo yabaritko lya lero engwana yoko na charimi gosea somo nubekenya nanto moscha content nengwana ya nyareko bagekoreta riberari nene na okoleterwa kwiratiri hase chitundubari nemono hase nsemo ya Kyabonyoru ngo chikwene kinga abari mibari ababere bagosiria chikiro gwetera bakarani bachikwene kiwa gocha konyora obwasi okwana nemono aso korenge cha yabo kurwa se tundubari ya Kiendera yego toka ase nse factory ya Sang'anyi hase wodi ya Kyabonyoru hase bunge ya Borabu kingo reporter ya Nsoko TV rietera Nyariki Steven Embunde Manchumuligili no mulikito Nyariki Steven Embunde kuna kwegule chiratiriye chidayana twarengega igana migosi ngamubulia liberera ndiri chigocha lyarorekanire ase chinseme icho Manchumuligili tokagenda busyo nigobona togendete koba tokuligereria aya yobayoliki bamangana na namona abanyene bechinyumba cyubora lyase babere bakobuligwa abanyare ko babakobeka kiriye batebeka nemerobeli emiya yokulinda abaliki kera bako bakorera emirimo na namona Mwanchumuligili lyase bakwanire gati yabo nikiringa ko bangementengelia buno ochika we serikali kole nabo igo Mwanchumuligili gukwanire igoro yebima yokonyora
oborwaria korwa ase chinyagitari omuriki ito Linet Nyambane nigekera nta sensemeyu na gotoroseria orobotiro kubwati sasa munjito magire riki itaoteba yani mo director itaoteba robotiro ngonya kurigiryale nabotuguska Innocent Mutwe saoteba ba Kristo kurwasi kanisa ya Mario Postina mukwerero ime ya Gesime ward nigo besokire na koragia ebyara abantu bakurwa bube bose bagukwana bube igoro yo mu MC Onyameino magiga yokosarirwa usekoroserwa ebaro manchito murigiria babeire bakutumia asegeka egitambe tigaturanyora chinkwana cy'abakristo bukuru asekanisa ya Maria Postina. Abakristo kurwa asekanisa ya Maria Postina mukwerero ime ye wodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba itko ya rero nigo besokirie na koraga ebyara bantu baria bakumurama na gukwana bube igoro yo mu MC yobo Kennedy Atutu Nyamino magega yo kubaroseria epara eyo babeire bakorigia asegeka egetambe bono ase tole boniga na ase para mu MC atoroseria eruete Gesima ekaenda bakaria Nyameta mate ekerere bakaria Nyameta ntwarere para ya sarikire omwe MC agaitie para yaito agatoroseria ekera atoroseria na bande bakarua ase barua bagateba nga mwe MC ataroseti para igaumure to bochau para gakine sauri yo gotamanya abantu twensi buna tole iganto manyiti ekitogwenerete gukwana nasi togwenerete kugikwana lakini ekanyalekana bateriri betebiri omwe MC ito no bochabu atumurerete munya nabo nigo bagokire egetambukero cy'umurai bwese gochora ewodi ya Gesima bunensemu arache gokorera amasabo egento bono kiabagokire muno na nigo bakire mbiya segetambukire ikyo ase bamwariganire na goteba nigo bamuganyete ase chinguru cha igoro muno na omurayo ito na kwana ngango chare Gesima agagocha esauri Nyamira county ebwate utulifu omolemboro nturamurama nturakora kindi bono ntukumenya kambe akasa karuete kago jaga tategete kutuochogani no mwemusi oito Gesima ward nero kogera munene akoraki agocha ntanayo nigo barure ogosaba gochia ase abarai babo gochia kubarigereria kemagenderero abwe bono ase barure ogosaba gokubekerwa estima batabire bagutwara egekabono eyuera che kubakonya kwegendereria kebiasara no nyango konya aboro kigwa ase ogosomera ntoma idenge estima nigente kingenjo munabone kanisa yite yerenge ni tutagete omurero abana babito mune kwaya bagoterera ndutagete omurero abana baito bagosomera ndutagete omurero ase abana baito bagocha basomera mono ese besukuru egere na intwe kenyiro gitu kegare kya sosi kolikere chinse amogoita goita kenga ni ntutu tabwati omurero gaiga komenta nayo nigo basaba amabera manene mono buna abakristo ba Postina ba Maria Postina mukwerero asengana yabage gukwanwa asengenjo nigo ekoreta ugwatanana abwe ase basabire go chamo na gutwara omurembe no bwamo buna abanyagesima tari tugensi abakristo igorende abagambi baito ninu twegenete inu muregeti kiregento inu tuligirereti gaki tuwabere amangana aya tigaere inchuo motokorere gasi ne para yaitu igo yaroseti kubuya ntuntoroji magosande nkoripoteria igetesenie keiga yensoko kureiga ase ewodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nche nkoro kwa Sophie Oigara mancho murigereri no murikito Sophie Oigara na abuna nagatebiri asema mbya bono mancho murigereri kara twara kwa batokurigereri twere rero robot ruri rutanga nagatebye igoro yabanyane chinyumba cyobora libuna babere bagosemigo babwati amachikalia agwenete na namono kunyara kwa bakurinda bariki nabo igo kujara kwa bakoranga ngonyora bari ebima yoboche no murikito Linet Nyambane tigatonyora robot rwaya atwaliganiriti asenchira yobwikirano. In the recent past, journalists and media workers in the region have endured a barrage of attacks from state agents, politicians and organized gangs. This dangerous trend must stop now. Ekiombe kia bararia gia Kenya Media Sector Working Group kia gikeirie ogosaganwa no kunereriwa kwa bararia
oku kwabeire gokwenekigwa ase amatuka bwangwiga chingaki bare ase emirimo yabo. The media is an important player in any political process, and the truth is sacred that journalists must safeguard in pursuit of their calling to serve public good. Gukwana ase omucho Nairobi abarayi bekyombekyo niko batebire abararia bari bonsi banyorete chingoma nogwa kwa chingaki barenge aso korobekana niko babwenete kwegwa efidia yabo chingaki chiamate chinde chikonyora obokonyobu. We have journalists and media workers who are also injured in line of duty when they are covering this protest, and therefore we are saying that these people too must be compensated and must be included in the list of those people who are going to benefit from this compensation plan by the state. We all know that that panel led by Professor Makau Mutua and Kenya National Commission on Human Rights, they have already started the process of preparing a list of the people who are going to benefit from the 10 billion shillings that have been allocated. Journalists and media workers too must also benefit from that kitty. So that is the position that we are taking today. Chingaki echiechio baruro kuboria gochia asebaria barigete abararia emeremo kwenekia abararia bumba bwate chibima chobo chenu. Ensure that their employees have a basic medical insurance so that when they go out there to do their job and unfortunately they're involved in an accident, then they are well catered for. We do not have to engage in fundraising for media professionals who are actually employed. So we are seeking and we are appealing to media owners to ensure that they implement basic policies that safeguard the well-being of their employees. It is deeply irresponsible that media owners and newsroom managers are deploying journalists to highly volatile and traumatic assignments, such as the recent Gen Z protests, the harrowing recovery of bodies at Kware, and high-octane political rallies without any medical insurance. Equipping a reporter with merely a helmet and a bulletproof vest while denying them a health safety net is akin to signing their death sentence. We cannot advocate for press freedom while ignoring the welfare of our own. Nonye nabo baruro kuboria gochia ase abanyanyimbo kubatingeria oborendi chinga kibare ase meremo yabo. Tumeona kwamba kuna zile genge ya vijana ambao wamekuwa wakivamia wanahabari katika mikutano za kisiasa. Tunasema kwamba polisi lazima hakikisha kwamba wanahabari wanalindwa wakati wanapofanya kazi yao ili wasishambuliwe na vitu zao za kufanya kazi ama vyombo zao kufanya kazi zisiharibiwe, kwa sababu tumeona kwamba wakati hao vijana wanapovamia watu katika mikutano za kisiasa, cha kwanza huwa wanavamia wanahabari, wanavunja kamera zao na recorder zao ili waanze kuficha ukweli. Kwa hivyo tunasema kwamba hiyo lazima ikome na polisi lazima hakikisha kwamba wanahabari wako na usalama. Ekerekyo ni gobo batebirie abanyene chinyomba cyoboraria kwenekia chingaki abakori emirimo bande bakomentwa engeria na bararia na barabon komentwa bare engeria yabo. So we are also urging the media owners to ensure that even journalists also benefit from all these things that are coming from the government, so that journalists' salaries should also go by at least 12%, so that it should not just be a selective application of justice, like I said, that some of these pronouncements are coming from the government, but the journalists are not benefiting. So the president said that the general wages, that is salaries of every worker in Kenya, should go up by 12%. So we are also expecting that the media owners and the companies where journalists are working also implement this, so that journalists also are able to benefit just like any other Kenyans. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase e kaunti ya Nairobi, erietariane Linet Nyambane. Tumurigeria tuguska mutweni gabari mikuru asoro rwagusi nabaroba gokera maigiri oburimi erio banyare chinchera chekerero banyare bagukora oburimi bwabo netugo manchi tumurigeria noroba turabetro kwariganwa no musakito petrol machine tigaturaronyora. Bunencheremo yo kwenekia abarimi me county ya Kisii konyora bara maigiri jekerero inchira bagukora oburimi bwabo no botugibwe baita. Anigoli tukurerero mokonyi bo mugavana bwe county ya Kisii Moskela Ijobebo
ara umurobiri bwo kwena na maigire sabarimi abwase byombe aho byo kwena no bokorire gucia sabarimi bomerana n'abarimi asensemo yo kwena na maigire sabarimi ya ATC eri konyora maigire buna bakora uburimi no botugibwe baita ngo twaitire iga ATC stobwate farmers field day litukolia abarimi in collaboration with the county government of Kisii na stakeholders bago usikasa mangano burimi ngo bago chicha nege tukako kana chinga kisa matukumne program ya itere ne program ya mheshimiwa Paul Simbarati bachicha bala ninga nkiege kereke ni asa mangano burimi nkiege gego takeru aso burimi nkiege giachire kegani aso burimi ngikera improve burimi nege nteki abantu mite simwanyi kumwenzi nege nteki yako chakwalike linga nkiege korekanaga na ryo komanya ngakiense kogenda na ryo komanya ngakyo burimi bokogenda na mono ngakikunyara komenya asokurigeria ngari gwetera soborimi okwa nabarikia sensemeyo nigo Moscow bebo abori abalimi basoke na konyara magire bunayo araba konye kwegenderia the new methods of farming ebintu nebinge nonje na landi ebintu taro chokolan na nyarire gaiga gono ko abantu beto bose sibabita Kisii county yonse when you hear it komuneriga na changamuka injore ngiye korekana ingi abande bagokora ingi bwente korekana soborimi bwitu bwa Kisii county ngarira bali to yonse yanze korete mechando no buli obo tugibwe chombe ko se tuko ne bwate new techniques na kobwa mbio bwente ko somwa ne binde bidie bikoro bitigwe eri to new methods of farming new methods of cattle rearing new methods of keeping poultry na beyonce boigo ko bwatikana no mochando bugoncherere kwelire na boigo gukore mochando bwenchara nigabalimi babori gwo gusimaga chinyaka chingiya chechibando chirabakonye gusire nchare yo abarimi bakire ase egetieke ya ATC nende twanyarire kubaorokererie goro yoboremi obuya iga ntunto bwate chimbegu echiabeire chiogokonya abaremi bachisimekire bachitabire chiabakonyire sana especially asogo serie nchara chimbegu chite chikoro ku decalb gose DK ntobwate chimbegu aina mbalimbali kuna DK77 mbegu engie kwa manemeti ene ekobeka bibere obosio buya naende ekia asogo samba ono amasoma ya nkokonyare sana abaremi esaure sai ntoroche bune climate ingo change kere etogo somia abaremi bakora smart agriculture asogo ekonya semebuko yabo nago serie nchara bagigati ababwatani abo niko baereiro buya bwo kwena na maigire yo gukora oburimi no botugibwekerero eri konyoro bwaita hii certification ambayo tunafanya inawasaidia wakulima hata kupata mapato katika ule ukulima ambao wanafanya. Kwanza kabisa pia tunafanya mafunzo namna ambavyo ukulima bora yani global gap, kisha baadaye mtu anajua ama mkulima anajua kile ambacho anafanya. Hivyo basi leo tumekuja hapa kuwahamasisha wakulima na kuambia kwamba njia ambayo ni bora zaidi na mwafaka ni kulima kilimo hai. Twabwa twegeria barimi tobatenga nkibatakerwa tumekeriogo ne rioge liganga kya korari nyore and then kuruga gwegera toranga twamentere ligesa ase ebiage byaito nonyene ebichana bya siku hizi tonya ko batoko bikonya ko batebinga ase nginjo emeremo ya burire chinseme chiga chito chia Kenya senja abantu twabeira abange tigatonya ko batoko irana tosemani totebani ngakitokora tosoe mukondo eritunya ko batoko mentarigesa niko boneka tia baremi abo banyora maigeria yo bagokira bosemyo bo na kurira guchigo tumeka kwigendere nabo igogosemya bande asa mafundisa ya yo buremi arorira mangana amange naenda yande konyora ntamanyiti na yande twara somi gukuru abumagega kolinde rero naenda amentire nindo chenga bono igana nyorire obumanyi obuya igoro yechimbusuro ndabe ngosimeka nana kinkolenda kuchakira lira baliane karo ntarabe keke melimo gondo na kingo chaka kolirenda na marioga ya igabona abawisa batufundisire egere ebichuni biri bigosali karo kende liraba ndi ekemeringe komera buya gosenge gochikwa mabuya lero nakira nanyorire gosemio bonene kurwa asa mangano gutugi gwechiombe nanyorira mariogo na tubwenete gutumia anasugo sibichiombe ayara maya nanyorira riogo eri mokonye tuntari kunyara ko tugutumia mariogo ndatari nguru reporter Ensoko TV kura semo ya ATC memo chibosongo nchepethuel Machin.
Chito murigeria no tukorera gwa sensemo ya maya twara kumanyiriga tiari agendeta kwene kiwa kurwa chesemo au anene moro kurwa sorongore turwa gusi ndo chintu kerwa gosemiri tukoria rero mono nenchira yekerero yabalemi kwene kyabona konyora bale chinchira baranyare bakwenyorera ebimeria senchira yabeno manchito murigeria kagitogo semyebo mogende yagwikira chika kichiribo igongiro chimogote bangembura nyinge nyatwita sorongoro iturwa gusi awuri tukurigoro togote bonsi na masisi ni kegera onsi na tutaito manchito murira kurene Innocent tumeitikiri wataka ko tebe mambi abono tubiti robot kirori wataka kora changia na binge bya kwaneru na rorire igoro yoburemi bwaito ngakiboko babogo kinibwa nabo igo bakwanire ngakiabalende abaliki bakurendu namaine abande bakogenda bachiko bakubwatia mangana mayekera tugusaka nande lineti agotabana gutuka kwanyoranga egotokogenda chinsemo ichiria chibwate chinga kichindora arigererie onyore gwatigiru na igendeguru nga distress banyore ko bakonyora obokoreri ubiyanyegenete nga ebyonsi mbigendete ko babigokoreka no mwancho murigerie kara tugukwa na semambi yabono akarachitire chinsa ensayamo nechiteka isana ibire nigo ensemo yol Kalau URS county ya Nyandarua mwancho murigerie bakichikura babere bakoboka nane mono bagendete ko bakobeka chiraini nakoranga ngochora bale umurayo chiko bagakora ensemo yebunge yu sentunde yetigarete ubusyo bobochori bumwaka w'ikirubere 2022 asebono igumwancho muri ngote binga niga bamenya abo bagendete ko bakwana kyugo ika asebitaseni na ndigo birasiye kwe chinse komine ya mochi amagoro bumwancho muri likyo mbegia IBC nigo gyatebete kerokyo nigo getenenerete nakoranga konyara ko babale bakonyora kirikuru environment ingia abamenyi bechinse mecho banyara ko bagwakachikura igoneke gora togote binga mase ya mubuna togendete ko batokura lya sumuru bilibwe nsoko bwa kira maisa itoni garasi chinsemo cyol Kalau na kilikendi gyonsi yakorekana se chinsemo echo nigo toko batugo kumanyi kulende tigatora akoro kichibicha chia asemambi abona sikilikyabere yakorekana senseme yuasaba kichikura babere bakororekana asemambi yomwancho murigeri urarago tebiri nigo togendete ko batoko bwatia bocholi obuboke Nyama kemsh. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Twaichanire kuraliukwa kwa Andrew Nyaboga Muturi Garu mwana onyagusirane mwili Muturi na Sara Kemto Igaru mugaka bu Elizabeth Obegi na Teresa Nyanchama Mwanoye nyagusira Nyamurambo nyagusira Makumu nyagusira Miriam na nyagusira Elijah Umwenga Nise Jasper, Sarah, Josephine, Gladys, abakuru kwa Ken, nyagusira Lilian, Tom, Fenora, Rahab, Isaiah, Miriam, Musa na Boigo Anne. Ngina Rume Eunice Nyarangi na Buoma Singombe.
gale sokoro ya Jo Moringo abakuru kwa Elizabeth Salome Emily John Elias abakuru kwa Abel abakuru kwa Caroline Ken Yvonne Eli Alex abakuru kwa Ann egatia bande sokoro ya Lisbel Tamara Joanna Jean Vio Ela Moturi naboigo Malikia igaru yo mwabo nyagusira Nyarangi nyagusira Oyugi Esther Milka Hannah nyagusira Agnes nyagusira Mary Jimmy Zakar Priscilla Charles Nyachae Anam Sara naboigo Margaret bwa mwabo abakuru kwa Singombe abakuru kwa Nyamusi abakuru kwa Osoro na abakuru kwa Guku gali mokoyo ye Mary Joshua Motanya Grace na nyagusira bakubwatia Daud, Daniel, Onsongo, Susana, Abuya, Esther, Ocharo, Nyaruri, Naboigo, Ogwora. Nisa biara Lydia, Esther, James, George, Sam, Nora, Aska, Nyagusira Julius, Naboigo, Jared. Ngolera ya Nyagusira Mutuli, Kashau, Obonyo, Eunice, Nyagusira Nyawachi, Nyagusira Cecilia, Nyagusira Ombui, Sibia, Mboga, Masita, Onduso, Nyandika, Naboigo Recho. Omuberoye nigura rusigwe nkendu ya Shiron Kisi, Alamisi, chitaliki 15 na machomutenyo yobu mwakoyo, na kwaeniwa Ijuma, chitaliki 15 ibiri chomutenyo yobu mwakoyo, asenka yaye, Jauri Nyansiongo Nyamira County. Ensoko TV nigo twatumire engora gukia se amate abairi n'abasandi banyagusira Andrew Nyaboga Moturi. Twaichanire kuraliyo kwa Josephine Nyabuke Onyamo igaru murugio Joseph Onyamo Rosana no mwana bwabale Nyagusira Zablon Omwando na Melanie Sese mukamumura bwabale Nyagusira Rosana na Sabina Nina Evelyn Mora, Dina, Ombagi, Paris, Ongoro, Naboigo Ochuoto. Noyo mwabo Nyagusira Ongoro, Masara, Matunda, Nyagusira John, Nyakieni, Nyangaresi, Nyanguono, Nyakerario, Nyagusira Nyambogo, Nyamengeli, Atuya, Josephine, Naboigo Rose. Abaisemoke Nyagusira Okiabera na Orechi. Mokoyo ya Nyagusira Misati, Nyagusira Mose na Ondieki. Igari kamati ya Nyanganyi, Florence, Monica, Rose, Mary, Gladys, Mora, Esther, Nyanchama, Doricas, Nyaboke, Helen na Nyasuguta. Igali mukamumuru mwabo Nyagusira Nyabasa, Nyabao, Nyagusira Charles, Matena, Omwega, Nyagusira Obiri, Araka, Thomas, Evans na Nyagusira Matara. Muiboli omwabo Kermensia, Milka, Joyce, Helen, Veronica, Gladys, Rose na Boigo Alice. Ngolera ya Ebisiba, Isaiah, Magoma, Kechemba, Nyagusira Lydia, Kemuma, Agnes na Nyagusira Mosoti. Igali nginabiara Kibagendi, Andrew, Anyega, Nyagusira Evans, Molin na Boigo Judy. Ngina koro kwamboka Winnie, Frida, Mwenga, Brian, Sabina, Hazard, Elizabeth, Joy, Vincent, Dennis, Cynthia, Naboigo Celestine, Nginarume Nora, David, Naboigo Kemunto, Nginamoke Francis, Molisa Jefferson Oruaru, Usiago, Obare, Nyanchama, Pamela, Spinika, Ruth, Geoffrey, Rose, Sarah, Nyaswabu, Diana, Mokeira, Matara, Happy, Judy, Egatia Bande. Ngina korolia Hillary. Mochango nobe Jumatatu chitaliki 13 chomutinyo yo gatano kabiri mu mwaka oyo. Ali Nyagachi na Esamba boda stage. Oberoye nigora rusiwe ibara Alamisi taliki 15 na chomutinyo yo mu mwaka oyo. Asaberwe na kweniwa Ijuma taliki 15 ibiri chomutinyo mu mwaka oyo. Ali asenka yaye Nyagenge village, Enjoro sublocation, Osamaro Masaba location, Nyamira South sub county, Nyamira county. Twarule ngora wochia somo Lisa Jefferson Oruarumatena wa migere ye Biblia ya Nsoko TV naboigo abairi nabasani banyagosira Josephine Nyabuke Onyamo. Mugusi omwancho muligere nigaruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya
agasoa ase county ibere chia Gusii, Kisii na Nyamira na nene mone ase bitunu biri twanchete kore ndo mugusita chieti gotegera rororo obero gotara ase senkima na rero tugotore ase semo ya pipeline omwancho murigereri aso mugusia nyara kwa bagasoa na gochaka kwerigeria ase nchira ya bene korwa iga pipeline omwochi o Nairobi nto beto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino Gusii na nene mone nse yonsi ya Kenya eye ne Nsoko TV eri etaliane ni Innocent Onyango. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomo Gusii kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bo Gusii boigekerwe Gusii bono ne chinjira chiago wikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somyo uregekoro kyomo Gusii wetero murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika eligo kwanero kwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomo Gusii kera litsuko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Nsoko TV oboroso bo Gusii yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibiengia yakire ngumanga bunarero Mrena nabali bechinguru erikwe manyabo na wate kuchitanya chense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omaga eke nakige kos kiamesa yamangamaria ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakera tuko bwo Gusii nigo bware gosirwa noboremi rikomera riburga risamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asenka yo Gusii no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi somorobelio wikiage kyomo Gusii nobe gokomerana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no Gusii korwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera enyere yabo ya kera litko tomocha Eye ne Nsoko TV oboroso bo Gusii ya wigete sinige Nsoko TV nigo tugendete usanga naye asomero biri Nsoko bwakire na bono nigo tugoswa asense moyitiga city turakumanyanga wikira boniga ninkirike gendete kwene kiwa kurinda soko bakwane nigo mbate gazeti ya The Daily Nation manchito murigiri abunoro chigentu kiri okwanirwa nobo choli bodi bakorekana as the constituency area ya Olikalau yogotoka ime county ya Nyandarua manchito murigiri mambi ya bono abana nchimbagendete kubeka ekura yabo asomo bunge oli batayite kochora iganga emambi yabo no manchito murigeri antukumanya sobwa galeni nkirike gendete kwene kiwa kurene tigo yominto Innocent Onyango arakumanya ti headlines emambia yabo Mancho murigeri na incha soko bago kwanego mbwate gazeti ya The Standard ya semambie yungo chikabango komanye meganero rokurende unorigereti asepeje ntangani ekemina no kegendrete asechinsemo chirichul Kalau bono nigo Kenya rakabage kwirenigwa
asibakwa bagukwanira ngabono nesiginyire gati ya Rigathi Gachagua nabo igo muraibwese Dr. William Ruto kera bagoteba ngol Kalau guchira ko bagegocora nabo igo mwanchu murigererie ase page yo mwerio nabo konyara kaba gokora sensemeli echigosori elitonyara kaba to kumanya sobekene kurende tigatora chaga kurigereria ningi chiga zeti chinene chikoba chigokwanira asamangana aba mamwamu ase mambia bono kera tokogenda chinsemo chur Kalau endumo ere ase umutu egetunwa kya Mount Kenya mwancho murigerie biche bekire gabu neyo muraibwense nabo igori Rigathi Gachagua ngote abarenga gwetania bakichikura chirwe 50 na babere na batatu nigo bachikoba bakoba bagochikochora umujumbe uchikoba gakubara ase egeka kyo mwaka yo muri bosyo mwancho murigerie bataba 73,480 registered voters gose abakichikura bali balikiri asenseme yol Kalau nigo bale chirwe 50 na babere na batatu chirwe 50 na batatu mwancho murigererie nabo yabate bakiminya na 55 batatu bagonyara kwa kurigererie ebitu byo gwakachikura nigo bire emya ya 44 nabo igo chigwadi chira senseme yul Kalau nigo chiri sano mwancho murigererie na kiwa kwa bagokwana kurende nabo igo kwana bare ngakia bana gwetani libwe yamo chimi libwe emya yamo chimi 55 nomo nabane banyara kwa bako tanyora biribwene tego sechi vaccine chiri chiko bakonya kwa bagotwara kogenderera ubugima bwabo mwancho murigererie nagaigango kwana baro mugano monene igoro ya ebunduki iyo kubwatani gumwancho murigererie na omo na chebina oyomo tukochikwa batolito komanya ase gazeti ya The Day Nation kurende lingana limwe mukwarigererie ngabarwanire linkianda ensemo yol Kalau asembambia bono nigo yachiri bosyo bobochori ase gazeti ya The Standard yasema mbia bono nabo igona barundi go babwatelingana limwe muri gukwana ngari Rigathi versus Ruto mwancho murigererie bagotebaniri tukoli nene asensemo yebunge yol Kalau ekera bono rigererie tigaiga muraibwense noare nabo igo omo yo kabero mokonyo ye ukurunga Rigathi Gachagua nabo igo bakabeke bicha ya omongwano kurunga Samuel Mushina Nyaga uyoro murwaniri wekiama kia UDA nabo igo bakabeka Sami Douglas Kamau okoba gakurwa sekia makiligia DCP mwancho murigererie nara URS chigazeti chibire teturigererie chigazeti chinde asema mbia bono mwancho murigererie tororenga ningi kelikeroro ase gazeti ya Taifa Leo nero nigeyokwanera nani atatamba leo mwancho murigererie ekibago kwanera nigoro yobochori yoboboke bokorekana asenseme yul Kalau asibakale kwa bago kwanera asenchera bachikoba bakumirana abarwaniriri yabo na anamono mwancho murigererie swatanga matokeo ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Kalau unaofanyika leo yatatoa mwelekeo wa kisiasa katika ukanda wenye idadi kubwa ya wapiga kura wa mlima tunapoelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Ni katika sehemu hii chama cha UDA na cha Rais William Ruto kilipata ushindi wake wa kwanza wa kisiasa baada ya kutoa uchaguzi mdogo wa wadi ya Ruriri dhidi ya Jubilee mwaka 2021. Mwancho murigererie bagokwaneranga ekereki amakia UDA kia rosetigwe ga aso orogongorwa Mount Kenya no ikiama kia UDA kia nyorito bubuibwaye se ward ya Ruriri kerabo chorio bokebwa korekanete bakanyara kwa babako bwekia magia Jubilee na barabono iga ikiameke ikia rosi go mwancho murigererie DCP nigo batete koranga kie koba kegokoria asenseme yu askofu asimamisha mapadri kazi mwancho mulingo kwa nabale igoro buno mweskobi ateneniri bali bakorukunga aba father gosega gitugaruka abarandia bali bako babakora emisa yege Catholic mwancho murigererie asatebirenga bateneniwe emeremo bo saba sasiroti tigangiche asbagote bakoti yazimia marasta bangi aigango kwa nabaro mwancho murigererie na chiabetege kuruguri tukuri igoro aseke gambero bona ase bali bakoro kungabanyanyenche na igwete oyo minto Edwin akobaruka gosechi rasta bachete bosiona gotebanga nigo batete kwegerera kemeli kili bakorukanga kie bangi kurendeli tukuri igoro mwancho murigererie na chiabetege kurwegwa ase ekege gambero nigo yanyarte ko bagego sieka umurango bwense ya Kenya wanchira ugosimeki we eke nyasore yo mwancho murigererie tigankwane boyo gose kemelie kibao kiro kabarabwa chirasta nabo igo mwancho murigererie ase gazeti ya The Star sema mbia bono ngokwanerere why all Kalau fought is a litmus test for Ruto and Rigathi Gachagua chigazeti Chons Diana asema mbia bono nigo chichieta senseme yamo amaisoni gabe kira sensemo yo Kalau na namona abali bako bago kwanira tali abarwanira liboka talinga Sami na Mushina mwancho murigererie abago kwanira wega
no muraibwense Dr. William Ruto kiama kia UDA na boigo kiama gia DCP kia Rigathi Gachagua mwancho murigeri onyara koba gokoranga ningi keroro na boigo mugano bwa aba Rastafarian mwancho murigeri gotanyora ribaga ryo gwancheru banye bagotumika enyasore no ere gukwanirwa igo mwancho murigeri ase gazeti ya The Star na bogo nyara koba go wesomera na koranga ningi kelia kegendrete ase gazeti yu ya The Star tigandigirira ndande magana bamwe ase gazeti chinde ngirane ase gazeti ya The People Daily nero nige bwateli ngana li mwamu aigo mwancho murigeri nigo bakoro kekilio chikoba korekana sensemo yolkalawe bagotebanga bono the vote that could shape Ruto and Gachagua 2027 race mwancho murigeri aiga nigo bagokwanera igoro yobocholi obwoboke bochikoba bagokorekana nechibicha chibekire gaiga neyo muraibwense na Rigathi Gachagua igo no amaison CP ale asensemeyo ya olkalawe asemambia bono muna nagotebia ebituo nigo byabere biko igorwa asensemeyo mwancho murige chise 12 naboniga abantu nigo bagendete ko bakorekana babegete chiraini cyogo chikoba bagwaka chikura asensemento beto kubwatia nago kumanyinga ningi kelikegendeta asenseme civil servants face salary freeze over secret wealth mwancho murige kote abalenga abakoli emirimo be serikali bono mbale chi account chiabo gose chibese chiabo chikoba chigo siekerero asikiri bagate babande niko bakabugate obotenengu bwa bubisi omwancho murigeri bwa somera na kumanyanga ningiye ko bagego kwanirugaiga asibagate banga niko bono omwancho murigeri asigeka kemia kebere bali bakorukunga abakoli emirimo be serikali bali bakora state officers bagate banga niko bono bigancha byabo birachikoba bigo siekerero tibasa koba bakonyora chibese chiabo kubwatekana kilibate banga niko bwate igancha binde byabo bis complaints about digital lenders jump 5 times mwancho murigeri aigango kwa nabale bali bakorwa amakabesa so mtandao na namona asbagateba ngabono kwemurungani kwa abali bakorwa amakabesa ayo niko bono kwemurungani kwa beri goko bikobusibwe ibigambiro na nige korekananga ubwanya kwemurungani kwa kinire asekera ngo kegoro abego kumanyanga ningi yakora bakwemurungani timaiti go sirichi simikiri bagwakira abantu timaiti go se nechi interest kire igoro gose nechi SMS kiri bakaba bakurikira abantu mwancho murigeri ayuna ya Business Daily okwenyore gazeti eyo wesomere na kumanyanga ningiyo kwaneru igoro ya ayo togende asense ya Tanzania semambia bono aseto kuligeri gaiga ba kwaniranga Mwananchi gazeti igoro Mwananchi bawote mutifuano ndani ya Chadema wapamba moto mwancho murigeri ekiamagia Chadema nigo bawote banga bono nigo bagende tokoba na baruba kuminyoka ni barolenga ngakibako nyara kwa bakorosobora ibwabo nabo igongo kwana bale igoro ya Genzi badili soko katika eneo la Tanzania sura ya soko la ajira bali bakuru kwa basabake ngakibagendete ko babawe so yase oboncholilia ase ense ya Tanzania ko bali bago kwanera nabo igo mwancho murigeri bakoba bakoligelinga ngakisia segendete asensemeyo ya Tanzania ni gazeti ya Mwananchi ya The Citizen ya mwabo Mwananchi kulendege ko bekasomo ni bwege Swahili niko bago kwanera igoro what is UDSM employability ranking means for Tanzania mwancho murigeri ngo kwana bale igoro ya orobotru waberero gosoki guna koro kingaki abaliki amini ukoliki gwa kwemiremo mwancho murigeri kogendeta sensei ya Tanzania sibago kwaneranga oroboturu ngakiro korokia abantu banyara ko bakwenyorera emegano nabo igo mwancho muri bago kwaneranga oroboturu nigo rokoba rwasokiwa na ase university ya moya Tanzania nyara ko bagego kwanera igoro robotiru abali bagendeta ko bakonyora chisemi nenchiro mwancho murigeri bakonyara ko bago so ase chiro yokonyora kiliye kurukunga emirimo igongo kwana bale enchera bakonyara kaba bakora kiliye kurukunga kuliye emirimo asense ya Tanzania ngo kwana bale boy go mwancho murigeri how tax reforms will spur business growth mwancho murigeri ngote abale ngaki okorusigwa kwebango asense ya Tanzania go chikoba ko konyara kaba ko gokinya oboncholelia sense yo na sense melie ebiasara nabo iga serikali ya Tanzania nero na yanyare ko bage go chora ebara yokoleta maoncholelia anamona asbaka kwanera kiliye kurunga Tazara eyigurunga Tanzania Zambia Railway Line iyo mwancholi bate abanga ekera bakonyara ko bago chengere myaka 50 yigetangiye kyo kia railway gose kireru yakwanda Tanzania Zanzibar tigantebe Zanzibar not Zambia yorunga Tazara Tanzania Zanzibar Railway Line
mwancho murigeli nero bakoba bagukwana nabo igo nabo kunyara koba gogosoa sense ya Tanzania kwa manyanga nkikirige koba gegukwanerwa asaba matentete Diana kwarigani uratotebya aliale asigazeti ya The Daily Nation. Manjito murigiri ase gazeti ya The Daily Nation na otebi mugano munanigo kwanira horo y'abachori bakorekana sense media ya Mount Kenya constituency manjito murigiri amna twagotebiri neriye kurokwanga Ole Karau na boigo nigo toka se county ya Nyandarua me Laikipia higo manjito murigiri nigo bagoteba gwikira boni gamno mtu Innocent yagotebiri bali bakore register gose abakichukura nigo bari 73480 ebituo biri byo gwake kuranigo biri 144 ward nigo chire isano kuri no manjito murigire gantukirwa gukwanira no mo raibwense Moske William Samuel Ruto nabago yo kabairo mokonyo rigati gashagwa aigege ntukirwa batebo manjito murigeria obochori buna boguchwa korekana ritskuri ya lero nigo bokoro kyago somo raibwense ya Kenya Moske William Samuel Ruto nabege kyama kirikia UDA kyanyari tikego chakiwa mwako 2021 asense media ya Ole Karau bagoteba kurwa sorogongo rwa Mount Kenya itskuri ya lero nandi bagoteba nga gya kure guse batiganire ne kyamekyo nabayigogoteba useni go bagusuka mutumwa nchito muriyera korende nigo batayita barenganga cyogo cyoli ubo kunyara bagokorekana ningora kikunyara gakubwa asaba rwaniri bari kianda lakini bali bayira maiso nigo bari babere murayikura sekyama kirya UDA nabego murayikura sekyama kya DCP mwanchito muriyera abo cyoli ubu nigo bagoteba wetira asomo bunge oyara kanini kega nigagotebanga omwako 2021 nari kyame kigacagetigwe asinseme cyo nabo litskuri ya lero nigo batayitwara gusenge kikogendera wetira sobo cyoli bwo kikunyara bago korekana asiba gukwanira igoro yekyama gya Jubilee nabago egati abarayi bande bakolwanire kirogekyo kurwase byama bindo mwanchito muriyera aigantu bwate Samingoto kurwase kyama kirya DCP Abdullahi Hussein kurwase kyama gya Federation Party of Kenya Kariuki Kamau People's Reinsurance Party Samuel Mchina nero yomanchito murigere kurwase kyama kirya UDA hoira maiso Edward Matenge Kenya Movement nabego boigo ntubwate Rachel Njoroge People's Democratic Party Wilson Kagwa Kiwa Jubilee Party naboigo abando manchito murigera ndochigega National Liberation Party naboigo ntubwate Party of National Unity negati abalia bagendete kurwanira ekiroge kikobunge lakini ntukiriba kwanira manchito murigera buna abamenyi bechinseme icho besokiri mambya heritskuri yaro nakonekya buna gucubare kunyara bako muchora umurayo batayitene ntoge kwanira mono nigo batayitkoranga ningokobwa kurwase kyama kirya UDA nabege kyama kirya DCP onye DCP gekobwa bagotebanganige korokya abananchi kurwase semo kirya cya Mount Kenya batigaire somo skirigati gashagwa eye korokya buna nigo bagechirigwetera okoruswa kwa ya visi anyatiga kuruswa manchito murigera nabege kigendige kobwa korokerenga omuraibwense nabwate chinguru ase arongorirwa Mount Kenya kolendo gukwanira kyama kirya DCP aigani go bagotebanga ekigambiro bono wetira asorogotirwa abetero koirwa ase kigambiro mwanchito murigeria kya High Court aigani go bagotebanga ekyama kirya DCP wetira ase registrar of political parties ani nderitu bagoteba nigo kyabetege ko registered essentially tarikobwatia amachiko mwanchito murigeria bagotebanga nigo bono batagetekya mekiga DCP kebe di registered na ndebwensi tabasikoligia ebirogo wetira asekya mekyo gya DCP korende nige kirambero gya tebiringa abanyari bakwegwa chingaki baranyari bagororanga kie ekya mekyo kyabete registered nabayigoto kwanero Karau omugano y'umwanchito murigera lero nigola se page ya 4 page ya 5 ne page ya 5 nemo korende page ya 5 nige gukwanira igoro yokugora gwechikura bagotebanga wetera ase alibaro lirasisemo kirya Ole Karau abara imbali babu wagolire bibande nabayigo bagoteba mbali bagendete ko bwatuka chihanda utiko kya 790 bakobate ibanyare bagwaka ekura korenda bako mu cyuma cyito murigera nabara ikurwase kyamakere gya UDA nabayigo ngoteba bari security yarone bitingirie asisemo kirya nebara erigerete y'umwanchito murigera mambi yabono epara yabetege koligerwa kurwa litkurigoro nepara ya Gilgil kwenda Nakuru nabega bagateba chi constituency chinde chipara nchire wikira boni gachitari weteka kegera
nigo abanyanyimbo babekira sechipare ico no chiwota kanon chire niwe sekonda chibura bulit kulyarira bagatebanigara kubekwa byara na kwirerwa egetambokero egetindi ensemo y'Olkalau nigerese chigazeti chonsi bunatwateba nabo igase gazeti ya The Standard nigo bateba nga do or die bateba nga wetani abanyanyimbo eliweyemo nigo babekirwa sesemeyo na namono mwanchu muligerili bagoteba nga ekera bakichikura ensemo y'Olkalau bachikoba bagwesokia sikili babere bagokwanira n'ekibura buru kiri cyabere chikororekana asikinsemo na namono asikili bagoteba nga nigo eserikali yaba yakororekana gotumeka chinguru chinyinga sensemeyo anamono asbaka bagokwanira maki nabo igekyombe kya IBC nigo kebekira maiso na namono kilibago tebanga nigo bategete koranga ekyombeke kya IBC konyara ko bakire kulinda kilikeganirie ekere kule gwako mwancho muligereri ekera bali sensemelio kwa melia serikali na baro barorekane koleranga serikali nigo yarorekana ko bagosereria na gusabanga lichi kulinyara ko bali ko bwati go mwancho muligereri ekera bagokwanira manganaya nigo bagokwaniranga nigo bono ekere kyombeke kya IBC ko lyobo cholyobo nigo kebekira maiso na kuligereri osengi bwate chinguru cyo chikoba bagakora chikura cyo mwaka bw'ikirubire 2022 mugano yolega page ya 4 ne ya 5 ye gazeti ya The Standard yesemambi yabono nkibaka bagokwanira umwancho muligereri kokwana baligoro ya maki anamona yasibago babatebanga serikali nigo yakora kiregento na namono kumusira umurwaniriya olibwe kyama kya UDA ogurunga mushina na namono mwancho muligereri yasibago tabagwetania abamenyi bensemo y'Olkalau kiribwe 20 banyara ko bakonyora imetungiye gasi ibabatebanga nigo kurunga gasi yetu bakanetelibwe yamoni kimisano mwancho muligereri uyu no mutungi ulia we chikiro isano nemo banyara tukaba bakwaye wasenseme y'umwancho muligereri ngo kwana bare igoro yokobekwa kwa banyanyimbo gwetani libwe yamo asenseme yo nangikelkegende to mwancho muligereri asbago kwanera igoro yaba kichikura barasorogo ngo ruchiskuru nigo mwancho muligereri chikoba chigotumeka bune bituo byo gwakira chikura chikuru chiskuru chemeronge 5 na ibere na isano isato meronge 5 na isano na ibere na isato nigo chisiekire 73 schools mwancho muligereri nigo chisiekire na namona asbago kwanera igoro ya ebituo ibagatebe mia ya meronge 44 biko byanyara kwa biko igoro na obwa kichikuru ubu ni barabe bogosie kwa chinsa ikomine mocha bono magaro mwancho muligereri yasikili babe tabago kwanera kilibago tebanga ekyama kya DCP ekyama kya Jubilee kyama kya UDA ne byama binde birachikoba bigo kolia senseme gwikira boni go mwancho muligereri obocholi obu nigo bubwate abarwaniriri kyanda obakorwanire kirugekyo yokuligyo bojumbe bachikoba bakora senseme y'Olkalau asige kakyo mwaka ya motagete bo director ito onyobere asobwange atoro kichibicha chiri kigendete kurwa senseme yo agotebanga ne agendete ko baga guchibwatyo mwancho muligereri anamono tonyara ko bato kumanyinga ninki keli kegendete asemambia bono kurwa senseme yo Olkalau. Diana usekuligereri chigazeti chonsi unatuateba esegie yego se kemina nege yokolgyo mujumbe bwensemo y'Olkalau nigo kere asa magazeti yonsi nagendo gego kwanerwa tali abarwaniriri nga mushina no yokurunga Douglas Kamau nebyama ebintu by'ukwanerwa iga nebyama na namono wasomira umugano gete kurwa gazeti ya The Daily Nation yokwanera nk'ikyama gya DCP ige kubwatekana na Aninderitu yoromo commissioner unyora Aninderitu garengo mo bisa ase Matthew Nekyumbigia Teacher Service Commission goze garenge osokolikiwe kwebyama ekera kore ise concern alenga actually osokolikiwe kwebyama nero lenge otenete okolikiwa kwebyama teba ni garenge former register of political parties ekera lenge service yeyo ekiameke nalige cyagete kolikiwa ya DCP karaba gukwana nabo igono bochori ngo korekana bure tumati gosimambie ndo muntu acha kugenda busibuye bunge anyara kabaga kwamereria se chinde onyore nyaga oirire kirugekyo atabiuga gachore tuwe nekiama gitamanyekaneti I don't know how ngakira chikoba yekoba lakini ndende aiga unabago kwanera nesiginye ere asensemeyo ya Mount Kenya mwancho muligereri asbako bakoligereringa ninkiriyo chikoba yagokorekana mu director tebe biche ino ere tayare okay na kunyaraga kubeka innocent tigatoroke ngikirike gendete mwancho muligereri kuruchi nseme y'Olkalau asemambi yabono lakini namanga agenderete
Look at the situation at Orie Polytechnic at only 6:10. Look at Orie Polytechnic at 6:10. People are so many, the lines are so long. Watu hapa wanasema ni mapema. Angalia vile watu ni wengi na ni 6. Kituo ndio imefunguliwa tu saa hii. Laini ni kubwa. Watu wako ready kupiga kura. Laini kwa hivyo na ni around centenarayo na manga gendete kwene kihwa lakini gento kirindo chinya ekiame kiya DCP exako bomanto meti omanchito murigera na bera benga omulayo bukuru sikia magia DCP nero bwire bera benga no mulayo bukuru sikia makia UDA Innocent Obwiru kiri bone saguli bono muchandoro radio rolekanira sikia magia DCP tumeti mnenda chikoba tigabara akachikura 73,000 tigabara akachikura nabo wesomero mwanchu murigereri ororenga ningi kilige kabage gukwanerwa ngukwana baligoro ya demokrasia gukwana baligoro yechiburaburu nabo igo bagotebanga ningi kilia kerachiko bage kurigereri gwasobochori obwo oboke mwanchu murigereri sekili bagotebanga ningi barachiko babakora omugano no urega iga tarakora ase gazeti ya Daily Nation page ya 5 nemo ukwanireri igori chihanda uchiari kubwatokwa asisemo chire cha uli kalau na ndendo chega iga witira sikiombe kirikyo bochori ne chimbebe IEBC na ndende ritunere iga Innocent iga tebirenga omo commissioner aninderitu otebire kubwatu kokoruge chihanda uti chirikiro na weneri taria serikali GOK agotebanga chihanda chinigo chikoro ke treatment ingia kuchia saba ke kurataringa ekoro kyanga nobokurumi ekoro ke treatment meti go Innocent kwana ko iwe treatment umuntu agotebinga na go appreciate endagire yenengia lieto go appreciate rire ase ebikoba bye ina basubati tabagwana go appreciate togende bosi umwancho muligereri toligereri nga ningi kelikere ase chigazeti asema mbia bono omo seneta Ososi no mo seneta Sifuna bono nigo banyarako babakuburia serikali enyarako bagekoerera ngaki ya nyarako bagegwakana chibilioni 2 gochia se abali banyarako babakubwata nigune chiburaburu na namono mwanchu muligeri bali banyarako babagwetera chingaki chinkongo kera abanyanyimbo baliko babago bakoranga abasai bali bagenzi babete bakorobekanese baro mwanchu muligeri asbago tebanga nigo bwasi urubutakire ko babokorokiwa na namono aya nigo bayabuleti ase senate ase komitilia etenete lichiko naboigo obwana bwo mwenya bantu banyarako bakorwa amalieta yabali bachiko bagokonye kekera bako bagokwanira boigo mwanchu muligeri boigo ne ntu abali kyamangana ntu atebanga onye ka package karo rasi bilioni 2 barorere da bali kyamangana na barombanya atako bagwetera chinga kichinkongu kera ukurubekano kware ngora bange bakarusia maliga sa maisabo abande tokarase chibicha bakanyarako bakonyora chingoma igo bilioni 2 we are entitled ngaite Innocent bona inchega entitled da sokurusia maliga litko lia akorobekana asa maliga na teba again ndabantu bali entitled mono bali barasitu naro chinonye nabarali abande bakaye gwebino gusugale igonga asenche bnanche Diana amaligali naro sitino sentina mangalenge okay wacho muligereria sema mbia bono kwegure Diana wataba nali entitled na botogote byogede ko bagokurwa ebirengereri byago igoro iyo bochori oboke buli bochiko bakorekana asenseme yol kalango twara tole panel asitochi kwa bato kuligerelinga ninki kilige kwa bagaya korekana nemono ntubwato yokurunga Richard Munyancha na Judith Richard nigalenge asobo choli buli bwanya maya bwakorekane toboke na bago totebinga kyubutuke kamina buli bwaite tegoro koba ngakichinga kibune chichikoba ekerobo choli kaminobu boko chikoba bwarobererigwa guchikoba bogo korekana kulinda yo ne chinsebere do chichia butokire chitaika emeronge 4 na 4 maiga yense ya masema mbia bono ekera tuligendete kuligerelia liale se chigazeti Diana omugano no rega iga omuiburi oyomo achire bosio bwekegambira no gosoera eskuru ekorokunga Hospital Hill Comprehensive School
asogotuma mwana bwe kirasi ya grade 5 kogendanga mwanchu murigeria sikiri batebanga omwana uyu nigachiete inkatumetwe anyara ko bagakorerwa into ikoruko koyego basemia asenya gitaria yemo yeserikali mo ngina bono omwana uyu munyaruka nigachire bosio na kunyara ko bagagosoire skuru eyo asikiri bagatebanga omwana uyu nigarorekane tase BNB kare no morokibo ndi bagasoma nere ase skuru eyo mwanchu murigeria bagatebanga bono igente kyo bagatebanga nigo kiabetege kubuna kiri bagorenga privacy muibori ochire gosoire skuru bamwaki bakiusiri omwana oyenga narorekanete asenseme ya moyoboraro kare no mwana mura oro morokigwa na nana bono muibori ochire bosibye kegambero siginyine roro asibono igo mwanchu murigeri bakoba bakukwanira omugano uyu na nigo bateba mwanchu murigeri bono nigo yayinyare ko bage kogenda bosibye kegambero asibono igo muibori uyu anyare ko baga kogenda bosio na gosoire skuru eyo omwalimu omanebwe skuru eyo board ye skuru eyo nabo igo gosoire kyombe kyo kolikaba ali bugia Teacher Service Commission asaga tebanga ere na manyeta so mwana ya renge ekera skuru ya sigetuna nemona asaga tebanga nigo bono mwanchu murigeri agoteba mwalimu uyu achiete mamincha na kogenda ase account y'umunyaruko yo na go access details chalengese account ya Instagram na bogo nyara kabago kurigerelia so mwibuli atebanga okunuko bunage ndogorunga Data Protection Act eliye kunyara kabaga atebanga umuntu nabwo atobosibole buaye bugo tasoana nwa asense milium mtandao na kokora kende mwalimu yonere bono na babekire bosibweke gambero ngana gachiete bakese account ya Instagram yo mwana uyu odeke gambero na ndekere high court ibintu bindogo sinywa kigoteba lakini ntukirinda tebe sometimes ibintu kabya korekanire buna bayiboli ntogani twara bikwanira ntu abanyene tutarabira mutu okay bono no mondo komone no mwanchu murigereri asepeje gatanda limo ye gazeti ya The Standard asabagoteba babwatani be amateli ya Rastafarian nigo bono banyartukoba bagotigwa nechinga kichinko kereke gambero keigoro kyanyartukoba yego kana ogwanchirwa gogotumeka enyasore buna enchire yamo yogoteba ngo kemelie kyo kolengana bara bagoteba nekemendi ekemelie gechenu atebanga religious use of cannabis bangi na mwanchu murigeli mona chebi no kurunga Justice Bahati mwamwa munye niganya tukaba gago anchirana no enachi abetege kurwegwa aseke gambero gensonga nigo bono enyasore yebekire asamalio gali yogotindia na namona kanyara kabagago kana kilikia jar tukaba gekobekyo bosio mwanchu murigeli igega ndoche olio woro monogeli we community go se amate yo yechira Rastafarian na ndo kurunga Ras Prophet kurunga mwendo wa mbua nigago tebanga nigo ekubwate kana nena chieyo ataro chenga yanya ko bage kuligerelia mangana abo boikere no mwanchu muligereli igo nabo gwesomera ase page ya gatano na limo ye gazeti ya The Standard, the Rastafarian decision. Mwanchu muligereli sencho chia minyokire timaite Diana turagendo mutimo kumusini ntunywa mache tukoirana tumaikoirana tuligereli ali alese chigazeti ya semambia bona Eye Nensoko TV, uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721 1515
00 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucacirimo ugakweba ebetri ulegene cinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia cinga kichonsi chibetiri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Soko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekirwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somi uregekoro kyomugusi wetro muroberio bwigekoro gyeito hasi tukumera nabaga kabasamwerere naboigabangi nabanyika eriko kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejiga ao yomugusi kera rituko ria Ramisi chinsa ibere igoro ime ye TV yao na mbe Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi Yekoro yeito ime Soko aye Soko Yekoro yeito ime Soko aye Soko ibiengia ya jire ngumanga bunalero aye Soko ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakera rituko bw'omugusi nigo bware gosirwa n'oboremi rikomera riburga risamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire ribaga rikiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera ritukoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera enyere yabo ya kera rituko omocha Eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi.
Mwanjito murigeria bwigete Senior Soko TV nigo tugendete gusangana ya sense media ye Tigaseti na tugendete gusangana imambia ya bono anyakori mwa wandonsia suru Mwanjito murigeria kagitengano gendete kumemanya ali ya sense media Tigaseti ni gaseti wanembo atemna kutamigo tebya ni gazeti ya Daily Nation kurinda sepeji ya gatatu aigando chebago kwanera igoro yomo Bishop Boyomo obetega kubabuta abafata bali bagokoregasi anere ase kanisa ya Mwanjito murigeria mu Bishop bwego korokwa Hiron Mas Joya Mwanjito murigeria nigabetka goswa sobora yo mwako 2022 ime ye county ya Samburu agasagote wa Mwanjito murigeria kanisa ya niye korokwa Maralal Catholic Diocese ayotenere teosere nse obraibwa apostolic nunzio ayoro mwak Bishop Mwanjito murigeria igagote banga gwetera ase barianya tega ko butemeremo kosega ko batenenia emeremo yabo abo amarieta abo Mwanjito murigeria tabekirega igakorinda gotebaniga nyatega ko batenenia emeremo gwetera ne chimbwa cyabo asate betenga abange baboni go bakonywa wetania ebirengo barara isko nigabaga nikorara angenet kansosi chinyomba cyabo kiribagacire boigasaga teba abange baboni go bagotoka babwate chifamiri richikoliri yaba sasiro tirigotebanga tibaganirgo twara chifamiri lakini abande babo gabotebanga nonyene chimbwa cyabo cyalinge chingia kolende niga cyakireri chikolijya rigotebanga mu past mu sasiro tyonde wenstagani rikoba isiko ya bisigo seisko yobomenyo bwabo yego cyakasamocha ya margoba satebre boigo nonye naba sisters baru Mwanjito murigeria chinansi tibaganiri kobeka hose koba isko yamachika yo asatebire bono nigara chikonekia one bwansi okoenda maminchane richiko na chikwiriro getambo kerokeria kyaba Bishop Mwanjito murigeria usige kanisa asaba igo atebire nganigo nonye nabo gorwaswa asobora ibwe kanisa ejo Bishop Joya nigo anyolte michando njari ngorore menge nabo igo ondetayo orenge tayari komotebyo michandeyo egatiabo nobora yabwe kanisa nabo igo egatiabo Mwanjito murigeria management yatabangari yago yarenge embe kolende utemire bunakonyara kwanyore bunabakonyora kibese gwitira soko changa nabo igo kubeka amachika yaranyarga kubatwa nabo gosomera sobogare page ya gatatonere bwatomugano yo wega sepeji ya gatatonera romugano Mwanjito murigo kwanera igoro yababunge abaire abarandia osechi skuru kiri cyabarandia togorikanga Mwanjito murigeria theological colleges nigo bairwa matuko emerogo kianda banyare bako bwatuko Mwanjito murigeria amasakarabo gose banyare bako gendase ekikambiro banyare bago kwanera igoro yoko register negati ebintu bindo Mwanjito murigeria buna bikonyara bigo korekana banyara bakwerecha ne Ministry of Education maiga yabo bataranyara bagusika Mwanjito murigeria no robotiro la CPG gatatu bigo ro kwanere igoro y'isukuru kiri kiego se college cha theology wataite banyare bakwerikya ne wizara y'ikisemi gaite no mugano no muriga gwo Mwanjito murigeria boigo gaiga Mwanjito murigeria kokwanere igoro y'ikisemi daraswa asesemo y'ikisemi Mwanjito murigeria mugano yo minto Innocent yagotebigoro yabararia nora CPG ya gatanu na kabere asibono batebire bali banyato cingo bacintini nabayigo balia banyarete bagocherwa banyare bagwakanwa Mwanjito murigeria baga CPG ya gatanu na kabere okwanerere igoro yomo waziri Musalia Mudavadi omwaziri wa mwani chise Chisco nere nigaikira sekambero nagoteba nigatagete foundation yeri ya Ford Foundation inyare igeko ikiranirwa asatebiringo tatagitiba nyare bagwakana kibango negativi into binde biri ataite binyare bikobwatwa ne serikali gucyaro Mwanjito murigeria none bagosomera se obwagare kuri no mugano nore gaiga ase page ya gatano na gatatu niwo gukwanira igoro yaba Kenya emeronge 5 na kianda 59 no Mwanjito murigeria abanyate bagusiria magimabo ase enseria ya Russia chinga kichi kisege tokomanywa saba Kenya bali banyate bakoenda kiseme ichunigo balenge 485 kolenda abu 59 no Mwanjito murigeria nigo basiretie amagimabo hiyungwetera yaba menyi bechiseme icho nabega banyanyimbo banyate bakubwatuka oroboti urwasaba batebanga bange babo nigo basiretie amagimabo nande nabange babo nigo bachete nago swamotwe Mwanjito murigeria yekisege icho konyoranga nigo batebwa swamotwe koleno Mwanjito murigeria tokomanywa aba Kenya 2984
nigo bari gwikira bo niga recruited ase chinsemo emerongene 40 countries omanjito mulgeria bagendete kurwanira chinseicho eyamo yabo Russia na Ukraine omanjito mulgeria kuru mwaka 2022 nigo bagoteba boigo asti mbali Ghana mbali Egypt mbali Cameroon ni chinse chinde bagendete kwenekya bana kubika baro molembe kuri nige tukiri batebire n'abakenya bange bako bari recruited nga bago chikwe gwemerebo chinse chisiko kwanyaranga nigo bayirirwa chinse chiria chikurwa no mwanchito Mulgeria bachikobeka omolembe mugano yo nigo rase page ya 5 na 3 page ya 3 ya gazeti ya The Standard yogo kwanera igoro yo munachebina okurugunga agri muchelule mwanchu Mulgeria asbaga teba nigo bono kyumbe ky'abanyanyimbo Kenya tukaba gekonyora bunduki yaye kurwa somokagerwa uyo nyara kubaga goitwa se chinse mojiri cha Joska umungwano yo aselie tokurugunga Vincent Ochengi niga kubwatanirwa na kilibaga teba nga niga korete obosalibu boibi gugutumika chinguru mutienyo gatana alimo chitalikinye so mwako yo mwanchu Mulgeria se mubaganyo yo magunga cha Wai restaurant na mwanchu Mulgeria se gotebanga niga nyara kuba gagwa kwa risasi kuikaga siri mubwa n'abanyanyimbo kirangete kuba gagwe sokya kurwa se nyombe yo mwanchu Mulgeria asbaga tenga abanyanyimbo nigo bari ko bakumubwati kurinde asikili bago kwanera gayigo mwanchu Mulgeria kerabono abanyanyimbo banyara kuba bakoligerie bunduki yo omukageru yo alengenero nigo yatoge kanete kuba iyo munachibina okuruku agre mchulule na nigo arumuna chibino mwanchu Mulgeria ase ekigambiro keligia Court of Appeal na niga gotebanga nigo akonyara kuba gotebanga bunduki yo gaye bwatie keraigwe chingume chinama na kayonyora sai gachiteti ya lengoro na gotebanga chinga kichomo elio anyara tukoba gakoligerie bunduki yaye nigo yalengo mutinyo 10 mwaka bw'ikirubere 2025 na niga gotebekera atagete koba gakogenda busyogo chikoba gakuriniwe license ye bunduki yaye kurendo mwanchu Mulgeria sagotebanga bono nigo acha akaba gagukumyanga bunduki teyo muchulule kerabete gakokwanerwa ni gazeti ya The Standard nigo gotebekana tachiti koba gakoiraniria kende gionsi wesomero mugano yose page ya 3 na kumanyanga ningi keli keroro Diana asenche megano eremenge gaiga nindoche umuwaziri bw'ekisemi cheigoro umuwaziri bw'ekisemi asense ya Kenya umuheshimiwa Julius Migaosi ogamba ngo bale gakoboli gugaiga anyara ko bagakorera ngiye kogera umubaro bw'abana bakogenda ase chi skuru kiri cha TVET kororekana umubaro yo nyara ko bagokugwa asikiri bagokwanera batete ko manyanga ngayi umuchando berete na namono okona no gwechibesa guchia ase chi skuru echo mwanchu Mulgeria bwesomera na kumanyanga ningi kelikegendrete umugano norega iga ogukwanera igoro ya payroll ya serikali eliya umuraibwensa tebetenga tigenya ariko bagakorera ubutukibone egazeti ya The Standard igego tebekera yakori ndego forensic audit nigo bona yaberege kororekana ngachi bilioni sano na emendu gutenye nigo chiko bachiko bwatani gwasobo tutukanu gugo sira kurwa asaba Kenya na namana sibako bagokwanera abagoteba chi agency che serikali 14 echiko bwatani gwa no konyara ko bagotorana payroll yeyo elibanyara ko bagwakana chibese chitayo gochi asaba abantu bateyo mwanchu Mulgeria na namana ngo nyara ko bari bagokwanera igoro eche serikali che county na ekyombegia DCI abuna kyaberege ko bageko korobo tukyo mwanchu Mulgeria liga iga nigo bagoteba mu waziri okurunga Geoffrey Ruko yote neta abakora imirimo be serikali na kurigira imirimo bya serikali ngakeko bagakorekana niganyara ko bagotebanga abande nigo bakareko babakorekana balese payroll abande bataraba bago ikimyaka 15 tatubwesomere na kumanyanga ningi kelikere ase serikali yense ya Kenya mwanchu Mulgeria namono asbakare bateba kibese cyaba Kenya kigendete ko bakigosira nabo gwesomera na kumanyanga ningi kelikere oro mwanchu Mulgeria amate ya abamenyi kurwa asorongo rulia rwa bosongo ya Kenya gose Western Kenya baraba menyi be umu county ya Nairobi nigo besokire na kumusaba umuraibwense Dr. William Ruto amochore umuwaziri Wycliffe Oparanya koba omokonyo ye gukurigiye kirogo cy'uburayi bwense umwaka bw'ikirubere 2025 na ibere mwanchu Mulgeria nabo somagabu onyara koba gokoranga ningi kelikegendete kurwa sorogongo rwa Meru aba MCM 50 nomo nigo banyara koba gwesoki na gonyara koba gotebanga nigo bachikoba bakumusira umurayi bwense Dr. William Ruto karachikoba gakurigiya uburayi bwense umwaka bw'ikirubere 2025 na ibere nabo konyara koba kugwesomera na koranga ningi kelikegendete kurwa asense meyo umuga koyo mo narega iga nande garo murali
na nigo bona gotebekana koba egati ya baria banyare koba konyore gesio kyo munene konyara koba bakogenda ase ebiti byo kogosoria okurigyo bunyangongo bwe ense World Cup mugako yugaru muiburu bwense ya Argentina na niga kurukwiriete gurunge Enrique Makaya Marquez na niga bwate myaka 90 yomo nigo mwanchumulire otebekananga niga beire gakurigereria na kubwatia ebiminano ebinge biri bya biri bikogosori go mwanchumulire niga gotebanga bono niga kogenda asumutimo kona boigo nabo konyara koba gukurigereria nga gakubuliguri swali iga sakubuliguri bolinga go senach koba kakogenda asumutimo kona ndasatebirenga niga menyire myaka emiya asabere gakora chinga gichingia uyo niga roche omugosori kuruku Diego Maradona na bono niga murocho omugosori kuruku Lionel Messi ekeminano yokurigyo bunyangongo bwense omugano unigole sepeji ya gatatu bwesomere asabere gakogenda sebiminano yokurigyo bunyangongo bwense 15 na bitatu 18 timaidi Diana ekene kigetangani kwarorire naitene ya kabere mwako yo kurukunga Rodriguez igarorire 18 World Cups 18 nande chiko soli gomanye chinde sege maiga yege ka kemia kene na nigabwate myaka 90 noyomo 91 menyiro wetanire lyo mane nabegete na nyasaye namwete chinga kiagendete korra amagana mange nande garu muiburu bwense Argentina nibwate historia ngiya aseke minano kia World Cup mbona batebekana basokiri abagosoli barabane sana ngakia ya moya arenge debate yokurigereria ng'oro mugosori umuya gati ya Diego Maradona nabo igo yokurukunga Pele kulengo muiburu bwense ya Brazil nabo ni gantu bwate debate yagendrete ng'oro mugosori umuya sensengima norogongo siruo boiko bwense okurukunga Lionel Messi na Cristiano Ronaldo abande bagateba igereria ororenga ningogendete ko bagakogosori eseke minano kia World Cup egento kenaro Innocent kabanyo bagatebanga chinga chawo asigo soringa itenga chikiro moerio keragwa bononyembono batemere sana I think ba stretch abagosori bagosoirie ekeminano kia World Cup abande babera bagotu babandere ya Pilo babo Lionel Messi bono bali myaka 40 Cristiano Ronaldo tingagere tinga nande bachiko bakogosorie kera bono babera bantabagima matekerure 44 bono gwachakire kurigirira retire lakini naro chemba bwatabana babona baro bagochaka obututukanu bwogotasoki gwa koroboti asoboikiranu ng'akie egetange kireli kigendete kabage kwagachwa makabesaye nabo igo mwancho murigeli asibagotebanga gereko nyara kabage koirwo ikachinse mo chirichia busia no ere ase epeji ya gatatu asibakabago kwanera ng'akie mwancho murigeli serikali taranyara kabage koerera bwesomere na koranga ngikelige kabage koborigwa na namono mwancho murigeli asibagoteba chibango chiyo chikoba chigwa kanu ekeroko bakogutumike getange kireli chi universities tona chiro chiyo nigo cyanyara ko bachiko bwebina cyo endemero asikiyaga kiro mwancho murigeli asibagoteba konye chindemero cyabere chikogenda bwesomere na koranga ningikeli kere igabwo asikigazeti kinamagana mangale unabono kera narigererie gazeti ya The Standard nebwatemega ne menke miya uranyara ko bago ikaransanse origereri na koranga ningikeli kegendete na namona boko nyara ko bago korra linde igantu akwana Diana tugatebense America nigegendete ko bage kurigienchira bakobeko kuigwana nense ya Iran kurende bono iga mangana tategereti kuigwana kwa begirukano se ya America nigegendete ko bage ko korbo saga niyo bonene asenseme ya Iran asbaga batebanga ege itakeli gwetelia maguta ya Street of Hormuz na kero kyogi asiekiro mwancho murigeli anamona bogonyara ko bagwesomera nabo igo Kiza Bezije oyure umwana siasa nabo igo ukaberega kurwaniriye serikali gosega kwamiriye serikali ya Yoweri Kaguta Museveni na nigo bagatebo mwancho murigeli asbono Kiza Bezije anyara ko bagago kana konyara ko bagagwanchirana abagwakile babere bagochoruninse banyara ko bakomokonya ekera ko bakwamiriye ukubwatwa kwaye na asako bagagotebekananga nigakorete amagosa manene sana yokogosereria omurembe bwense ya Uganda bagota treason judges mwancho murigeli bwesomere nagaiga omwalio ase chipe gichie chigosori nkoro kibale timu ya Spain na Argentina akibara chiko bakogosoria ase kiminano gi final kia World Cup manjito murigeli akato chokora ngwetabageni baitu bakirase studio totaraswase katuni Innocent aiga abamurambare batatu basete amagima abo weterasumo basikanoria bwegari asisemo cyambagati bono tokoma igwanga nigo bamanyiro
wetera se DNA yabeteke okoro na ntukumanywa ngani go bayete mbaka mbali kumanywa kuri no mwanchi tomurigiria mari etabonira kurwa Evans Kyalo Eriko Cheng na Alan Mwende tukumanywa ngani go baringa basani nande bakaba bagusiria magimabo bonsi batatu kuri ndembane barenge hoyo moboniga irete pigipigi ase konye barangiriwe bachikonyara abakoria sapa bagote bangani go barangiritwe no musani astisemo chinde konye bachirase chisemo cha west kuragira hande bakarangirirwa no musani emirimo yaba kuro mwanchito murigira no eregagu kore nenda itingwaniro mugano yase obwagare ntabwo somera CPJ 14 tunyari go kwimanyia amange kaitino sendera matogoso ase esemeria yechikatun tigatoka dese chikatun lakini inyuri goro ANC ya Kenya yaro chegento kyobosoku sana abagasol starlets bali ba nyara ka bakwina charity kiti yoko genda se kimirano kya World Cup goro baro bikanete nendege yabo yari gosoka kurwa ANC ya Kenya kogenda chinse chiri chia Paris banya tukwa bakogenda kuko igwana ngwale ngoro yento kilibale ko babago kwanera nichibesti yabo konya chitaraka no mwanchu muligili togende ase gazeti ya The Standard bagotaba Ol Kalou Hustlers Charity Shop free aigango kwanera kwale igoro yokwana no kubosie chimatres mabuta yo karanga naboigo marangeti nabono bagoteba nga nigo bono ekororekana obochori bokoera igiosikie kegia siekiru mwakie kura no arali konyochira ali achiko bagakwenyorera ebintu ebi byabosa kulende kwamba kororekane tuka ya siekiru bago kora litukulia lero chindege konye chikwa mumembe igoro nchiyo Richard Munyachango chara totebingi chenya mayanchiroro usengi kilia roche giale ko bagego korekana asenseme togenda se gazeti ya The Daily Nation otararwa se eduke ya siegetu ninyi ngubo sana ninyi ngubo sana mna omwananchi kero konyoranga egento kerina etukiairire lakini nkiyo kigotigara handout na erutwe lakini magendero tayo nakoreretu Ol Kalou nyasaye nabasesenie mogendere ko ba mukurindwa nabarwaniriria abu ekara nabantu baboro kiriyongwa nchoko ne sana nande kwigure anindere twateba kero chi handout chiko bwatu ko cha 790 eyo ninki treatment eyo ko batebinga gakiragira ukonoka ba appreciated mangana ingo yaligere leaders gazeti ya The Daily Nation gakia de ritu abetega gukwana nande keraro mobisa we commission ya IBC kerakurwa magana yiga bateba nilige na likubuli go swasobosyo tegatuligererie ase gazeti ya The Daily Nation nero igebwate ekatuni ya ekoro Ol Kalou kiengere gigi akirense. It was a pleasure doing business with you. Goodies. Carpet konye babekeire ya veterol diororo. Scarf noiro chabu ya siekiru. Wono batigiru chiali. Chikure chiali yarakara chikoera. Abamenyi Ol Kalou. This is what happens. Wanchu muligeli togenda tekobeka maiso. Ase chikule chichobo choli oboke bogendeta sensemo Ol Kalou eli toko manyinga ninki kegendete sensemo yechigazeti na koli unless they are kubwate kende. It was pressure doing business with the people of Ol Kalou. Okay. Biya mono mwanchu muligeli Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Obutindi no bosombasi amate Ninki kere tokore Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwarigo. Kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde ubugima bwabo bwirane gocha so bugimo.
Kirishimia namba 0706380913. Betami Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare icy'obutindu. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Magega ya televisheni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseluboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro. Oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinjira chiago goikaransanse na kubeketi bya kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba samwerere nabo igabange nabanyika iligo kwanero okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi. Kera litsuko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi. Ekoro yeito imeye Nsoko aye Nsoko ekoro yeito imeye Nsoko aye Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunalero aye Nsoko. Ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakera lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somoroberio wikiage kyomugusi nobe gukumirana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera enyere yabo ya kera litko tomocha mwanchu muligereri Nsoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga
na kunyara kwa baga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho murigererie Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheito ibere chia Gusii ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yogoikeranu na nene mono ntonyare kwa batoko genda ase bali chinsemo chire isiko ya Gusii ase chinsemo bune chia Nakuru mwancho murigereri elitonyare kwa batoko wa omugusii ora sensemo ya Nakuru libaga elianyare kwa bakoigwegwa na nene mono ntonyare kwa batoko so ase chinsemo Childoret no mugusii ora ase chinsemo Childoret nenyare kwa bakoigwegwa mwancho murigereri ntonyare kwa batoko genda ase bali barasa masamba una chinsemo chia Molo aliaso mugusii yale emuletie tonyare kwa batoko ireke Gusii oro no mugusii anyare kwa bakoigwegwa ase njira enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyare kwa batoko ikoro nelio mugusii nere anyare kwa gakoigwegwa ase njira enkeranu aiga omwancho murigereri asegeta senigia Ensoko TV no gotochi kwa batoko kora igekuru gyaito tonyare kwa batoko gekora ase njira ebwenerete mwancho murigereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho murigereri tonyare kwa batoko korareria okorarikwa nyagosira ase njira ebwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusii mrna nabari bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitanya chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana mayia. Eye Ensoko TV, oboroso bw'omugusii. Obutindi n'obusumbasi amate ninki kere tokore. Asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka ase Gusii ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wano yaikireke wango guikarwarigo. Kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi. Christmas number 0706380913. Betami Rehabilitation Center lichi buri gukora kingatare icyobutindo. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Magega ya televisioni Ensoko wikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeriroba liya Gusii onye kubwa tokoralia bokwenyuria ogokwa gose okubonchuria
bono na bokonyori bagari ya bene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani turikere gose twakresi gwitire namba yaito yobonchoria 0788 66 66 62. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli gwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Soko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwegekirwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeka etibi yao kwene king'angwa esomya oregekoro ky'omugusi gwetira omurobiryo bw'igekoro gyaito hasi tukumira nabaga kabasamwerere naboiga bangi nabanyika eriko kwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera rituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeye Soko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bw'omugusi Yekoro yeito imeye Soko Soko Yekoro yeito imeye Soko Soko ibiengia yagire ngumanga bunarero Mirna nabari bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitanya chense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Line Nyambane Dan Omwaga Eke na kipos Kiamba Yamangana Nen Soko TV oboroso bw'omugusi Buligere ichetire sitaika 22 mambia yabono ekera togoso asenkwana ya bene buna twateba tukurarigereria sense million kalau ase studio tindinche bweka nimbwata bageni na anemono tete mbairi baga barago kwani tigancha kire kurumata aliyo koboko kubolio rero na igoro mwara chana teba ngatige bene nake egera tonyoreri baga yokuigwa abageni baitu ntete nchakire na Richard Munyancha negati yabarwanireri barenga sense million nyamaya butuko buno bwarengo bwegoro na barabumba umiranete n'ichinga kibuneci aragokwania na ndarato tebi experience ngakiyarenge kerobo choli kaminobu na ndengi kirabo kalau was it the same script was negenteke yao akibwakira ki abantu banyamayambu yabari gose gwara abatiga bono bari gambira abantu banyamayambu yabari weekend nale ngoro motebe serikali nembere nange na serikali o na tabanya abanye ku location yabo okarwe location endo anyorete tubaganya sambiyama okay the chief ndi robbing sindonyore sub location ya Nyakunguru so baro tugona igekera mokonyore location iminute gendo mutagete noburendi uburendi bwesayine kera ngeringa kwenye kubanana nere nende kobe sub location ya chinde ya nega nteka kunsa igaye no munyayiguba biyabara sana gochiko batole tokonyora chinkwana chiae bakurunga Richard Munyancha karara bulie kirogo tigatora murangirio mweshimiwa atatebi ko igura tebanga banyorire location yenye tumetinga nebinge nande eduka yare nkoro ngotetebi ali gosidigo ire tigara ja Samos nyasani nigaro muliki boigo mwanchu muligeri nabo ngo tokonya ale twaligeria magana kisiasa Amos ngayogenda yande waki mwete ngangera ali ngigutakaza buno muntu bulite ya
Richard Yongosire ojagire Kongo sa ojagire Kongo sa sengenjo kero rigeto monto mugondo kwao kera remire chinyanya nando chimugire ochibe Kristo ase chitakeire endo kora no kumuhakana no tanya ko mota bingambu ya mono so kero Richard ba etu location kina kigende serikali woneta gukora tia bakorera getekende tari kokorwa ne serikali igo yanyure tu gukora no egendo gyoka keringe location ya bali Richard yanyure tu egendo getekeire ngeringa location yeruwe okay nande setali nanda sanda tali no nyoso bali Richard ari de nande nderuwe bia mono sana na kinaro debanga ne bagusiba debanga garo koligia mali totika kwa mwanya bantu odanga usitupe utu kwa kitu okay yes aigo nyoberete njenode nengo nako gonyago kolega si yokoboko kwane Monday mugaka manifestas yakoganya sana ngagutangaza ko kwabulite mwaga manifestas ne maskania manene na rombo rayo itase ese boraria igongo masabera maya nda atwara jinguruchi botambe atwara baisha stokogenda biyamono sana mwancho muligeli burigwete nagaiga nimbwa to muswati bweka ase panel yese mambia bono agurugu Judith kwambuka Judith ngakyandara yande the last time tu alenge na aya linda mwananchi kwale kwagenda mwalende tu mwananchi goze mwamutigete bara tu achiete tukamurendera no twaite tu magina gari keumbu stiri toko basabira maya tutobatigirete nyasaye abantu baminto bagwibuge tutumbiye bali tutumbiera ngakiwa ne ward ile kuri sense ward sense ward igere kitutu chache north okay biyamono sano mwancho muligeli negati yabalito bwate semambia bono tochikoba tokoligereria amangana ali agendrete asemambia bono tato mu director itara tobekera chikatuni chiri chali gese chigazeti esemambia bono tate konyole birengera libino ase obwango sana ngo chakira kurwa somo subati nindo chegali katuni ere gazeti ya The Standard bagatebanga Olkalau Hustlers Charity Shop ngama ene etuke nigo yarenge yabachuruchumba bali bayise bintu bare ko bakoena nambia are konigwa obosiombu are ngororo bosi maita minichi chigotoro maguta yo karanga chimatres ne binte binge bagaji laptop chichi sarcho zira buchi are ngoro whether shop closed until the next election eko igoruchinga giche chikura madam birengera libiao eduke chitwabere togo chirora sana n'abananchi baminto babere bakoragira buya beba egende muna baetuga baka nande next election aliba ucha kubyegwa lakini amagendero gati omate baraliro already babikira amagendero abo muko egasi eringo nyaganira bali no the next 5 months oyogo choruboni gakonda like 13 months ande togenda another election igobona baka kana ande tokora na tokorubwa atobori bwa ire twali bono nkwano ruborera actually rero marogoba that is what it is obo siboka batahuru but none gasi I am not sure nganeche dumu gosera chelipuke we are not sure about it ngakigolipuka madam that ndo sure ngachikache chibaye tunjire njire valid marageti mbaye tu lakini nende tikabaragira Amos yes ekatun ige korokia ige usiki kiegoire chinsemo chiol kalau kiarenge gokonya abantu bainse mirobiri yamagendera manena maya ekatuna bego teba lakini igondo jenga na bego neta ko baiga pero ensekora uya na bego neta ko baiga abantu bae gubosi abantu bae guchimatres ya maguta yokuru karanga muna gwateba bae guno nyene chi laptop bae gu free education bae webinde byonse lakini bae gukenye ngima magoso kana linge binde byaruwe tu asichikura chiwakwa ekwerende binde byare kurugwa paka seitari ya matongo bandu baegwe paka bandu baukilifia bandu baukirase twale oja kuchengere serikali ebuya egendo ekora bagotebanga closed until next election ngeringa ase chikura chirabe kero nona bakenya mbegenete nona murikyo negenete ngekero chikura chikoba bana siasa gose serikali nguchire ya so korokia bantu nga ebintu ngo babire nonya konyambiri koba
lakini nabegwenete ko baigase serikali kwamba buya eria William Ruto ari gotebanga Singapore abantu nabo babwate bintu munebi batari koye gune serikali lakini baire chinguru chingi ya chioko kora igo obekire uburoso buya bwo koro kinga na be serikali nabegwenete ko baigo uburoso bombo ko babuya ekerobo ko korwa sikure chigwa kuka bo wonete ko koru Kenya ngima kiagaro sikurigeria innocent omusani o William Ruto nero liotebetia abantu ngo bagorera ari murai one bwense ngo bagorera ari gasi uzadi ode aja urai bwense yes sawa na tebetia abantu ngo baare chigasi cha shilingi 300 ngo baare bintu bile rahisi lakini mpaka bona se biarorekanete bikwa gugosa mochoko taiyo no le kalao amagoso kana alinga byakore byarwetu ole kalao na mochoko taiyo ndoma idinga abantu balenga baetu ningoe tu there is no record yes but about 20,000 people banyorete chigasi lakini record taiyo there is no record ko kwanda bali kwetandi abamenyi chirwe 200 Mr. Richard yes ekatuni na beralia abanyaroje nyama yeduka bateba nero ya igule tu no kalau bateba Hustlers Charity Shop gosegioski kilia konyese bakonyora ubosie chigotoro mabuta yo karanga burangeti bintu byo kwebisi ne chigasi go tribo ka uchiaba ekenenge ina tigato ya sabantu bori karao because we have closed the financial year ya serikali omwakoyo meaning abantu bori karao in the financial year to across timba wate mubungo kwa represent usikonyora kende yonsi cross finance as far as I'm concerned nyonyo mubungo chikwenda ororo igara tegeme kende yonsi kira ruguru ase serikali kera mba wate mubungo ngo represent a request yabantu ba ole karao for this cross financial year so nje tindo jobo nde wonsi kera onyabe nyorete byabo ngakie campaign it is part of what they deserve kera barabuna bono doji kogenda una ba call election it is true the shop is closed until the next election nyamo bungo ko choruguro ne ba nsami ose Samuel onye igara chi ko tegemea to check supplementary budget erinde komo konya mangano le karao kolende ngeri etu ga siekirwe na ndengeringa in any election igengo mondo gosogo chikwego musubati toko genda na mangana busa lazima genda ne bitendo lazima ne bitendo no le karao edu ka siekirwe kiro mondo naye geta sanyarete bono nabantu bole karao gosabira buna babo kire mambya bono eita ba ke chikura na emotion osaba ke chikura na kulingana nento banyorete na babo atojo kira tigandarera na Sole Richard nkwari getie kirogo nyamaiya yoske kamina gelinki arengo yoske kinge orotsnyamaiya mwanyorete chigasi agasi ndo nyorete je bestwanyorete cyango je chinyinge bantu mbanyorete kibanyorete lakini gerenga gegete chol abantu kuna watende ki people decide nigo ba waka chikula kulingana cyanda tubakonyora oseba waka chikula kulingana no mora ibategete sometimes njeno mondo na bere tewe na ligereri people sometimes go ba korobo choli far away from nyonye mondo reach ko kodamendo sometimes people fought according to emotions na bona ndunya mayeba agete chikura true emotions but I go chora mondo ko bakora magendo emotions chi ali kora wana emotions chi ngora una yara etire and another thing in Geringa we saw handouts in Nyamaiya and people voted for the handouts so handouts emotions inja ya chikura and leaving out the best leaders why ngoja kwa Konya for the shortest time which was there so sometimes when it comes to election usisangai eti Sami ama Samuel Nyaga wa UDA akichukua kiti ya buchina gakonyole kiro giki ekero kwana boigo embweye yo korwa ebinte bibikorukwa ebyegwa babiroka gifts ekera bikorwegwa ekera kwarigereti kwaroche kokaba disadvantage duno murwanereria gose go kwaroche nga next time na nabo bwente ku area line asaba sani bakorete binte kamine yes there was a disadvantage na ndengeringa no ligero le karao mostly mwarigereria mangana UDA na
DCP. But to I can't chire ore karao. Jubilee Mbaro. And we have good leaders. Baro bakobole kero. And babwate track records and bare capable yokora ore karao. Ingeringa when it comes to by-elections, yotote nenga kiye vyama koro kichingru chiabo tu wa 2027. Okay. And that's why oroje juduka chiko igoro and chigo sieko. Okay. That's why oroje more than na DCB de ngorubesa kero muntu na rudi chibesa. Ingeringa ike wango kiabo koru ense ose kere igoro. Kera in every election. Muswatu mindora nekero chiko MCA usande once. You have to look for money. And it doesn't matter where the money comes from. Because abantu beito I kere bona you have to show them you are capable. Yoko baletera. Do you makozo ko baleto zeneji basoka. Majumuliri wa tabaga ko yunga enchogu ya ruru sara ya gote biringa maria chinsi minjiro rako wajira na jiro badiri jadi mujachara ligeti kirokyo obu MC SSM ya nyama ya sobochori obokebwa rengoro kwigura tabaga a game of money na ande babete disadvantage amos nabondo cho utate kona gorage gechare ngimi nete kero gorage kem gato ko Richard bagari yoko to tevinga political bad manners neta vingi ya seru gayeke gusi na magosa sengenjo otebiri nonyene sister yane ga ngari gichibesa ajiko abantu ajiko abantu yani ajikokora egende gegoro kunga fota bribery lakini tali Richard weka lakini nonani ndirito nera na tebeteka ki not every what I'm saying ndongo tabangelinga I want you to allow kindly okay gochore Richard gochore ke you need to allow me egendo kerongelinga lichiko lia election siriruete libagari ya mondo ndo bwancho kuli chikura atwale chibesa kuli chikura akoligeri chikura soko facilitate campaign public address maguta merchandise gose materials chi campaign lakini Richard okebekire yarore kanenga gere nomo abando kobekwa bae gwekwerende kiagera none katiba article 27 yego tabanga abana inchi yobagwenete koba koegu equal treatment na serikali bachorire na ande Richard nataka gukebekanga ekero omuchumbe gose omu MCA gose omuntu akure akorwa segete igo geminiti nga magendero tari kogendo egento omuntu agokora ochorire bwechikura omuchumbe omu MCA gose woman rep gose senator legislation representation na oversight oversightinga ebintu mbyagenda alia so ekero serikali ekoire ebintu ole kalau yatiga nyasi mwamu yaira chigasi ole kalau gose yaira chimatres ole kalau yatiga Kajiado South esina abantu batabwa chimatres that is already discrimination. So egendo kero rongelinga ekero muchumbe achorirwe tali gago chorwa chikoira chimatres osachi kokore kwenu muna Richard yao kebekanga abamba anyorege sio twabere fair abanyorege sio banyore bintu byabo bono iga eye nere korkun outlet corruption was a photo bribery na ande abantu nde bwansho kuri chikura muna Richard na maite ngago subscribe kujesa machiko IEBC IEBC njate betenga there is photo bribery ole kalau yes. Okay gerto koira na bono muswati Judith esabali dere nonyeni nungora enda muri boniga kokara muri mobilizing activation mate byamambe bwate binte binge movements njibwate binte binge aso mwakie kura wese moyo kalau na boni goligerete gazeti ya the stand Daily Nation na barabu bagate abanga kalau it was a pleasure doing business with you bakabikiro bake carpet bono ya jagira kwa rolled back no irwe ekero kombe iga igere dio kalau na my brother aga igate bangana ki kombe a Turkana kuja Baringo ekero ko kombe abantu abo babere na ulikala mbantu kibata getobo konyo bo too much
tigo murigereria ira ndeci na bakwiraniria bone kero tokonyora ng'a ebachiete kuumura gari amandege ronsipi rieto kuumura ni rinene eba umure to of course because bakobwato nkaikonye buri kaikonye bwato buri bono chindege nkaijero chiko gwari and yet abantu baito bagaseni gukubaringo batagete ndagira teyo nde chindege chibono nchiko genda rende chumure gari torarengana ki there was no bribery because igari ebachiete purely to bribe people. But I'm praying my God ngarero egioskie kegiasie kwa gesiekera nigune sosi ya yere today chikura chia kuba nto bake bare soba and I'm singing ango ashemu bare the devil today ndagererie rubare tetebali lakini this is not what we are supposed to have in our country. Okay. Wanchu murigereria kera tugendete gukwa na semambia bono abakichikura kurwa chinse mu Chulkarau nigo bagendete gosoka asubunge na kunyara koba bakogenda gwaka chikura twara ebituo nigo bigendete koba bikororekana byegoirwe na namono bigosie ku chinse 11 cha bono magaro bantete kwira na Mr. Richard Igoro SM yoburendi 1000 security officers babete bako bikwase chinse mo chiri kera kwarengea sobo choli nyamaiya kwaroche kerenge kenekia abanyanyimbo bako balenda se ward tigalero ndatume ko bocholi bwawo ngake yimbalengo and I hope mbalengo asengejo what we witnessed nyamaiya it Korea by election it was very shameful onye ndi abanyanyimbo batokora buna babekire Orekarau I think the government IBC nero request for the government yerwe abaskari tarimna nense bono medengeringa bono toirire na ne serikali kuira abaskari Orekarau but IBC nero kuenda ko requestinga senje ekeneke tobwate we are requesting for this much security personnel esenja tension yero Orekarau nere igoro yeta kero bolendi botakere akega ngunere nto yomitateba naro JBC yarwe record ichibesa kero munda wende gutumia ndete gaoji gwisaransa angakere kero gavana Nyamire takere over 22 million for 3 months and the 22 million imabutakiara tare 3 months and we arusia mabuta and the yibese chinde by the irenga wakodete campaign I use almost 3 million. Yes. Asama chika IBC umwemsiri ngabana takotumika naro chano bata something like that 4 to 5 million. 4 to 5 million. So ukaba disadvantage this enjoy resources. I think enjoy resources came more from the government side na the other side. It is a two-way traffic. Monda zo ngena ati monde okorubese everybody is giving money and this is the reality we are telling our people. It's nenga king y'abantu baito besaransense bamanyene ki chikure to waka because of emotions oseto waka ko by handout oseto ochora barai bara to corregas. Okay. Kere when kero kwa na emotions, what do you mean? Sometimes abantu go chora bare umuntu na bono to endo Orekarau. Orekarau emotions se jiro chagashawa kurushwa serikali taibo. So the mountain ige filtering get disadvantage tasengenjo kashawa ruseti waralia lakini babu atimurwa ne rio Jubilee nere koboro no nyubete so na UDA nero yere chibesoro Jubilee they have presented a very good candidate a very good candidate who's capable yo kora bantu Orekarau guys but no legal media oligeri andons aste yale featured for ndeyo moroche lakini no mondoranya okorega Orekarau ingitorigereti ni usinge ototebe UDA versus DCP. Takateba subuli kibwa mangana kero montalire sese nalie kavambangana mayi. Ndio kavambangana mayi. Akirende na gitoba tebana ki. Nto basikwenga ina. Njege ndongo saba aba Kenya gitoba kwa ndobo bora ibwa 2027. It's either you choose. Nabara itutagete emotions to wakachikura osena ndo to wakachikura. Mayamba atumete emotions whatever. Yes. Okay. Tiga ngirane as Mr. Mos bono tete tobe aliese kirenga deployment y'abanyanyimbo elibuye yemo baiki wororo na and then kero kurigereria ekiombe gya IBC na kero statements nenchira ba conductory up to this level. Msipe kidogo. Richard spare you because kanga naona iranilia. Lakini ngendo ngoteba.
Okay. Kwa mwande mambi mubugire chigazeti. Ndongo taba murai ngeringa ekaro muibia ibire chiombe seino tabwatiri na ndo ire chiombo sero kamera bana baye. Kenyorokia yangi gone tigoteba ngana ngokora rumukia. Kiaro nyorera mari yobokora kuruenjira yobokora. So Richard gagoteba nga abantu batige kungainunga ipesa njiri gutumika chibesa njidageri gutumika lakini enjirengia. Karo togoteba nga chibesa chitumike se campaign. Ndori goteba nga chibesa chitumike se campaign kubeka bandera ini mune constituency ketere kisi abantu bakubekwera ini babagiru chibesa ikemugaso. We are saying ngana ki egere oike edebebuya none chi agent cha ono takeri ko chiaka na kiaranjire prescribed no nyene nae no takeri ko beka chigari amaguta no nyene kero abwato muguta na abantu ba takeri ko liendagera igote mine tinga basanyita keri gutumeka lakini chiba sai jadi ago te banjiri chi ko bekwa bandera ini mune chama ya banje de ko banga bandera ini chama giya chama ya no iro chibono ga kino no mutegereri umurigeri naro chingari jadi chama kyako ako agacha nege ndukene naro te bankiriga ugo mwagisa kararu jana ekaro chikura chiwa kwa mune by election mune ye igego chikobe tofauti ekaro chikura chiwa ko national elections kiagara ense edo yakanya gebwata abanyanyimbo ba DCI administration police na regular police bale 150,500 lakini usikuligeria constituency ya Morero ya irwa abanyanyimba internet iliwe yemo kiagara serikali ya bono igekoruri igeko omubaro bwa basikali kusamanyanyimbo aliyako gende gasi abegete uniform manyanyimba atariko beke uniform bariko yabara kiagaro sikuligere libutambe nona garo amanda manale gosekendikire abantu bakubwata abantu bali batabwati uniform lakini umubaro bwa basikali bakoruwa no bali babegete uniform so ndaito ligereri otobwati chi constituency 290 igoge minute ngakonye ole karao yoka yaira abanyanyimbo 1000 bali babwato mubaro bali babegete uniform goge minute nga ekaro togo chakwenda general election yegerekere constituency nyore abanyanyimbo 1000 na bato takira abanyanyimbo around 2.9 million which is not practical lakini ekaro togo wenda chikura gotambe ingeta keire togende nenga mune kero ko wenda kotini kotie gotebanga wena tego cha kotini na clean hands yani ogocha ko musibole ogocha ko aba Kenya bamanyenga ensene yabo kero bakoenda chikura acha teyo yo gosaria acha teyo bagende ko gosaria kwenda acha teyo roro musikali umaye kutwale tabingiya ese ngenje kero tokoenda chikura chitoko cha kogenda ndo gutwara basikali baisaine kerengo keria kya irwa orekara ukiaramba mbajeto ne chitanka chisegi naro chigalche chikogendoro batirinde siasa ya mbakorolekana kwa bese kerengekyo ntogotebanga serikali te nekoreta mamocho perhaps ni intelligence oisikorigereria what I'm saying ingeringa toisikogenderera iga nonye no mwana inchi kiagaro oisikorigereria innocent sababu te yo togogenda gwaka chikura ngane chikura togwakagere toito monta ko chikura chimanyekoba intumu no mwana inchi togwana togotwale tabingi yake omanye tena ki konye ngogenda konye mune katiba ya itego totebinga Kenya ne democracy konye umosike Richard obwate birengereri bya ebitabwikanye byane yako eguri bagarigiya akwane akore birengereri byaye na inje nkore byane togende sichikura twake chikura egere nambe nene y'abantu barore nkibatagete baewe lakini bono yabekiru bono yabere muna ole karau no naye rero iga mwendekero chitanka chiri chikoirwa birwanero byegisegi bikoirwe constituency gwate chikura nona abangi nabakobwa kwenda bakachikura iri intimidation okwayo bekire kwayo kire intimidation 1000 abanyanyimbo babekirwa ro Madam Judith ekero kurigereria ekero konyora security ire nyinge because that means the government itself need test
not opposition returns tibali balenge ba DCP goseke iratoka no bolendi ndi batete gutinga tari ngo bolendi batoreterete ebatete goto koboya bananchi actually gento kiri bakora matabangi nambali bali banka gari ako chikorona no igari eri water cannon oshtuka bono igono mongino yo taguchigwa kakura why bali gutuma chinyinge gochigari and yet bali gutuma basigari babire batatu they are enough. That means they are the people bakubangira obosalia ekero babangite obosalia obomate onde bwensio no moibi akorigio e support yaye ko mwake checking in case ekwenda masasi angere irondutere. So that means the government itself very ndanyerokinga it's not that worthy wa accepting anaki obachori obwenta ko bosibore. So igo asayo urochinga no kogosereri koro okogosereri baro babeto bekere toro radio Olkalau because abasigari abana bange sana. Inki ke batagete ko Olkalau is there gold there? There's no gold. So obachori obubwa bwende ko bubwa siorekero montabo kai aenda akekura bare ko batomera renda barangeti chiduve chinyinge bebisiba ikere bakekura ko baretera abasigari abangi chiduve mbaruwe tabantu baraire chiduve ime ekara to kuligeria bono iga madam obochori wekera bwa chakire twarora chibura buru nandekera to discredit ukobeku kwa banyanyimbo ororo nonyenekera gukwana kiumbwe sebunga renge na chibura buru nchi akoreteki nchi arengora ekera bona abanyanyimbo bakobekworo ntugwa dogotebanga any step ndonge ase sector y'obulendi wakwanire kiumbu ekero okorigereria nga batubekeire Olkalau kiumbu ekero okorigeria chi video chiri okonyora omosigari agotara ne bunduki no muntu ndega kuruta rigena. Is there security there? Was there security? That means omosigari oyo gachiete achikorenda guns ba ororobono. We can say nga omosigari oyo otomire gari igachiete arende ibago biri bigo chikokoraki koreto ibura buru. Either they are planning something different of what is supposed to be done today. So ekero korigereri bono okonyora nga intimidation ibuna my brother teba yabeire too much from this government. Ebatagete konya kwakere gento by force. So by force yeyera kinyo mwananchi oli kawaida ga wake kura tukumusabira nga ake kura no bongo ta ake kura wetera egento kiria etugoro rero agende gwake kura nekibande kiaye kamanyete nge nagenda gochora umurai. So e government ye ke korigereri nga omwana inchi nabwente ko gubosibore bwaye at least imbatige go to push too much. Okay. Yeah. Igondigeretie ase social handles ase mambia bono munyancha abaraiya banne sana kurwa so siasa unaboni ga ase page ya Cleo Malala ni moroche kale live wonchuka nase bitu asama chikalia IBC keroko yaligereri IBC yatebe to gwaka chibicha is not allowed go film twarore abaraiya bangi bagendete go film kurworo ikingi yagendete go indicate ukora na satalire agendete ko bagakorora kakobekese page ya Facebook. As far as I'm concerned, digento na roja IBC bakanete no gwaka chibicha lisakali wa kirekura ose amatokeo aleme yegetuo again filming na ko kegento kegendete I think mbuya ebe bwasyo kondo mayento kegendete na no bobo sibore ne batari o marara yoka nyo station ndio nsiro Kalau korokia abana inchi ba Kenya nkegendete yendo kendengeringa Olkalau ntu asiri montoyo mo asingi ya violence tali bantu barwete Nairobi bachikorwa no Olkalau osando bakarusi bachikorwa no Olkalau abantu bo Olkalau bayengurwa nabo kabanyene gabidi bagaito muntu aboyo mo egento ndabuli abaminta balegaiga kolendo bogima bwo muntu abasikali balenga mutagete balende ne bambonsi bitogo tuma balendo bolmo bomo tali gento kira bekyamana. So serikali ne bwate intelligence na bora nyolenga mubasoka nondo bwensi eri bate biguya era chikoba Olkalau yaligere yarora abasikari rwe yamono baratange ekenege sa sikiri tukelimo tari sa sikia kera lituko na mangana akolega ne Olkalau nje nyama ya tinyarochi kegera ntuntu abwata muntu itetwenga kitu ngo kore campaign. Lakini onyo muntu kule campaign on election day nkira akolekane kera yatangasirwe igo kobekwa basikari garia nesingi jo molembe gondo basiko yebeka buna
no koleta intimidation kera k'umuntu namete ngo bukara chwa kekura. Okay. Esida sega karengere gotangazo aso magoroba riri kiro monda atara kyo security de kiro ronga kiro monda ende nyumba aganye tangazo twaroche Semelia somubunge uliyokorukunda kwa David Ndakwa bwete obacholi twaroche litukeliria lengelio kominyokani bagatoka raset panya kokolera mu basoigoro lakini ekero kuligera libone ya serikali maybe ne lesson bala netikurwaro telikoba lesson tinanya ko understand gento gekogera serikali ekobeka chibesa chinyinga soko rwani ekero kyo chumbe kero mu chumbe ga ikire bunge ndawo korane legislation na kwerende lakini esengenjo narorire nonye no musike omaturi ogoteba nga omwaki ekura natakire kubwatwenda mwaki ekura natakire kubwatwenda message ya tidaya soba kororeze project nande sobo maene nimbwata masikania manene so maturi lakini uko noko rusichi yange sejiro kiagera egaro agoteba nga omwaki ekura natakire kubwatwenda egera akekura tigadara sombero buligererio baje gukwana geko ari message ida burato koko ekwano buligere tarayarora ababali bagendete ko react ya sesemelio mtada semambi abono mwaje buligererio yagorunga bwakire mwes PPP korwa ase studio no Matuli Street yarakabwate bara yana watching live and direct. I like how the gentlemen in the studio are articulating leadership issues mbiabono tabia mosi atige go pinga Richard ya soko bwatio mwaki ekura go bwato mwaki ekurenda Amos knows very well what has affected Matuli in decades no manye take ya manyo mchando monge tigagolere an aspirant who deforms fought as takes the lead yani okay unless we condemn this habit Kenyans will continue to suffer more than aspirants tabia Judith aromie motwe taobwa bottom line bwate simatiangi okay naro bono Matuli uma to tebirenga message ya yebwato mate chichibiche agoteba abantu babwatwenda nando teba gepingwe so nande musiko Matuli nimbwata masikania manene sare lakini otebirenga nimanyete amabe amonyorire ase nga siasa casualty yo tajole bitu byo kubekera abantu ese decades ese Digankole li yabantu babaga chikura kwa gweli bagalisha no joiko lija digankole kwa gweli omosike Matuli igate banga abantu babwatwenda nando tebanga etabie yegwenete gotigwa lakini nando nakorera nga inche nimanyeta ya manyorire se decades se miaka menge decades yo chi eko miaka 10 ne miaka 10 tindamanyo Matuli miaka 10 so egento kero ongelinga Matuli no mosani onel to amanyane lakini no ratebire mu manyane lakini beli miaka 10 ndo manya ine buya lakini Matuli egento ndagotebi ngelinga kubwato mwaki ekura nisigere maminja yelichiko kubwato mwaki ekura so ayekora bwatyo mwakora bwato mwaki ekurenda Richard lakini umetera bera to tali murwaniririo tagete ko abwato mwaki ekura nerenja reri tanto tebya magana yo batebyo zibitorenja Richard nonde bwensi baratake kwenda kubwato mwaki ekurenda tindiko bakania lakini gonda abatebi ngine isiko yelichiko tetake iliko baigo nande neji serikali gwateba nga said banyako na agete kure sengenje bintu byale ko bekurende elinero tokoroka intimidation amanya nyimbo akogenda ase chikura ko kurenda chikura muna bonore kalau igakogenda bwate instructions se babwate command bakorunga disciplined forces abwate commanding agenda segete okorera ndorara ene command no we can do is answer Richard insecurity amenyete insecurity amenyete gawene te komanyanga to bwate proof ende agende by the way koratika sikora erende ngole tando orange manager Richard no manager Richard amos no biya twagenderete koratika sinini ko manage ndemwisi ko manage mwezi kobande liba koratika sinini amos kobande liba gasinini ekera tugukwanira igoro ya deployment y'abanyanyimbo purely turaye ligiriya sense mu yobulendi and then buna bona mwachakire gukwana iga
perhaps tingo chaga gutanga no bora toke no bwate experiences chiao echio goteba nga chingagi chindekera kwarigeretie kesi kia seti panyako instructions chia lingi chaba nyimbo chia gereta ga behave that way. I want you to know this nonye Richard undagete mumanya iga amanya nyimbo ne banga ne sikura ne banese gendeke ngao iga ko fuati instructions of course na bako so Richard goteba nga yuruma sigo minute 30 ira jinsa jingi yago soma e contact ya basikari okay ekiagera umusikari onde kwenzi na ogenda Central Police Station omonto koru instruction to koru command ile ntoke gokoru osene karo kikwere of course ngoigwera barabanda abanene babona bakoru so Richard kupingana yuruma Richard ngwabu ate alternative opinion na kirata getekiri amos yao tebana allegations ndoraro command and deons basikari bairuo choro okay and moso onye yari ngororo as far as I'm concerned Rigichi yes intelligence everywhere angonero to tebia mangano ya kwa kera ndora abata intelligence ataba modeliwa banyanyimbo ngakiako nyo ataba banyanyimbo eriweyemo to onde binga bonsi bimba instruction ere hivyo babe bakire nero kigendo yana kubulidi swali watebiro mheshimiwa Rigathi Gachagua na abata intelligence nga kia gutwara intelligence everybody has his own intelligence in this Kenya kai. Yes, nangiza understand me tegendo gende nyama. If you are not out of time, then ngindo kiokora. You should know what's happening. Okay. Egendo gende ngeringa digante byamosi. Mora ikwala to moto supernatural. Gora de bona to jago te una nyomanza mamu. Ngote biga so bwene mbolinga IBC nere ko request for security. Okay. And amangana akolekana tole karau bakomonto kule. Tension yero karao yoenje naye ngoba ninje chairman ya IBC bonaiga I could have lobbied for more security personnel asenge enjo IBC te gonyara kobera kirase to ensure that kere ntongoba kere in control so was about more security it is for their sake for making a election yore karao ya very free and fair okay tigatoira ndabona segento kende kera tokuligererio IBC enengeniere totebe yakorire obochori oboke elite mass test yabeire tuachageteriri kuru tugacha soanya maiya tukagenda kerenyo nande bagacha bakagenda chisemo chinde babere bagakori obochori oboke bakenya abange babere bagukwanira iguru y'ikibura buru perhaps twarakwaniri okoba deploy abanyanyimba barakini gento narorire semambi yabono kurwa asesemo yolukalau nandigeretie naraba menyi benseme ibagukwana 14 kits chikwamba karorekana gutwara umuchando ko akichikura sobwango na abange niko bagendete gwesokia kera kwarigereria IBC yes min policy chibakori chibochori oboboke bakori tigusi bakori lichinsemo chinde na kiora yeligereri Judith na inche nchoma eteno murwanireria tente goteba nga IBC ya failed ndiete ntonyero chimoto ntonyetagete next year ndogo chaka konyechenchiri gatia fine the kids can fail because these are things chikorosi kuna mwanya bantu yene bintu bigo to make a system it could be being agari asebale esava teribuya but again ebine bintu bone ekwende liba gabale ko saba security ange basa bete binte bibale cover si mapema nga igaiga network telingia igaiga this is what we need but bakaira na gotendi tunga igaiga na gotora itwe bakebe bintu bibwende gutumeka bya maana ase IBC so to me and that evenga yene failure ya IBC yoka ekero kids chikwanga gukora ikenege nto babwente ko substitute mapema angambiri gocha into limelight gocha kumanyekananga nkiaba iga so inolikalau tigato batigere nyasaye kwanza tindati gukwa na mange mwanchi muligereri ntagete turanyora kuri asesemo ya kabere studio enkwana yo omo konyi bomurai gwikiama gia DCP Oesilieta Cleo Malala mwanchi muligereri nigale asenseme yo ya Olkalau na anda saberega gukwanira iguru y'ikimskiti cyo mwanchi muligereri ngotebu no director ne igagenda tekoba kako yebwati ili anyara koba kubika Amos tete kwira na sole kimskit chiabere chigukwanero use kuligereria tana utiere Olkalau na beko nyara kabage kogokia sichi bicha twarorire kora bana inchi basokire nkwa kabale bintu biri byonsi pia Richard yakwana motion sinchiro nabo iko chibe senchiro rofudate abara jo jira sege tabatu chikoba bagwa kachikura
Tinda ito duali asiri Richard kiagara ndabasako. Egendo na rego tabangelinga Kimskit kero chiko feli ole karau. Igere echiri slow ntira feli. Igere kerore. Ekerore gichikura chigo cha kisengenjo. Polling stations chire ole karau chire nse ya 200. Polling stations not center, polling centers not stations. Polling centers chire nse ya 200. Na ekero togocha kogenda chikura chinene chi polling station chikare side ya 240,000. So igo geminatinga IBC netakere kobe komukia aso wakikishanga moroberi bo waka chikura goselitu kuri waka chikura lya bekiru moroberi yo bekiru buya egero mwaki kura ile chidaika chinke korwa beta identified na gwake kura aire chidaika chinke esengenjo toisokonyoranga kimtsinchire silo na bokonyoranga ngakiye chikura chinene kiagara chikura chira kere constituency kere polling station Kenya igo toraire chinga kichintambe gwa kachikura lakini rende nando ubona takomanyanga a system na beko bekwe fail na beko bekwe bengora egere kiara no manyete Kenya no toiguire na abantu bagocha batebanga ebintu biri bya saregire bono tobekere chiwese togore biya so nabora nyore obututukanu obo bole management gose systemic Tigato chicheto kwanere aye kwabera sobochori mwabate challenge ya Kimskit ndoche bagenda tego kwanere igoro yechi machine chikoba kogenda slow chiri chikwamba korekana nchiri kogenda subwango konya bali bali se line gentongeringa naire de jidega karibu ikomi gwake kura kakina agetekura njire slow gentongeringa itinga IBC so mikorua samangana okorekana orekarau beta yarishe asobwango wekene kiegera abagichikura ba mentire banga bali barenga korumaiga igo nende no tebanga tia tweta yarishe buya go twarole astubate mechando onye tutagete free and fair election tetunyare weta yarisha asenjira bana Wancho murigeli asema mbia bono unatogenda tego kwa nabageni bane ase studio nigo chetri chiteke 10 maiga ichinsa isato asema mbia bono togenda tego batukuligelinga ninkelikengendrete na namone senkwani kuligelinga kyobo choli obo korekana nikyombe kya IBC ngebekire bosiasa maiso tunyara ko batokoranga kiba kunyara ko bakora imirimo yabo ndagete turarora umu ruwaniri bwe kyama kya UDA asema mbia bono samushina wakire kura yaye asenseme yol kalau anamono bicha yaye nabo mwanchu muligeri okweligereri buna ikire asege twekyo na wake kura yaye asema mbia bono ine bicha yomurwaniri bwe kyama kya UDA uyo nyara kaba kawe yakire kura kulende tiatora igwe nkwana yo mweshimiwa Cleo Malala asaberega ukwana asigika egekeki yaitire. Last evening we had an incident in one of the villages, but we were able to calm the situation. We want to ask and encourage our voters, those who have not turned out, to come and cast their votes, because this is a historic day. We want to remind Kenyans that the firstborn for UDA party was elected on 17th July 2021, and today marks exactly 5 years since UDA was born in Mount Kenya. And today we want to announce that we are going to perform their final rites. Esenye ncho ya chibiche chitona chinyore chinde chikona korutwa maete buna bako mna kuminyoka iga konyore chibiche chinde chiribu chindo ngebeya kolende kwiguro yukwanese egekagietire sinini no yokorukunga Cleo Malala nigaro mokonyi bumurai wekiama ya DCP tigatubona tukwanere nande go chakira sore Mr Munyancha mocholi obo kerabo kogenda bogo korekane kera twaro chenga kilia ba abarwaniriri bari barenge sensemeli yo ko ameriria serikali ya Uhuru Kenyatta at that time igo bachita sobwamo bakarwe candidate ya mo bakai support lakini SSM yo kalau toroje Jubilee ni bwate candidate DCP ni bwate candidate eyengo kwanirere abasabande bagote bange bibawombira se United Opposition gine kene tanyare ko bisa kera na to kwa na bonega kero mundaro jene saine na kero munda ndete ko musa oche senjira ya karao kwa rocheriri twawate by election ngakia uru na whatever UDA batorete candidate and barenga mu bonse bakamu support and kanyaka na akaira chikura kini bono
As a United Opposition, ngering I think ngakia ikire batangase musimamo kera bone gaba Kenya ngole ngasi ba ikire ntukonya kwenda kugesi anyagete usenyagete igabwente to bacha so wam batulete candidate ya opposition uchi kupingana na Ruto kia Ruto era no are barot ngeri nduma itugo sengo jenjare deputy eregeweka 2027 erinde tumanyenjera kitogoche nali tuchaga okora uchaguzi eto na uamuzi eto mapema. Asa yoro karawaro we wish all the best for the best candidate to win. Okay. United Opposition bono nero tugukwanira egoteba rero bugamo lakini uroje Jubilee ni bwate candidate democracy gose still correcana sibling rivalry na bira chikubaletera muchando. In fact, United Opposition yale goja kusawale candidate ya moto wale goja rukaga democracy. Democracy eliye kurao. Lakini kera mubegete chinguru asobwamo. Mubegete chinguru asobwamo Amos. Kero UD kero tusikubwati katiba buyange linga Kenya is a democratic democracy. Abantu babwate bago join ebyama kolengana nokugani kwabo. Na ande sikotokanga ebyama bya tenenirie kero muntu kero kiama gya tenenirie candidate yase obochori gete. Ondo jenge yun democracy teko significant teko rokinga nga opposition ne wate chi mwate kano lakini rende oise kuligereria bate nonye policy chia sogete muisonde chia rekoteba nga president ya Kenya gebwate etanga inese chi percentage ya rengene kibono ya renge 32% something 32%. Iyo iwonete kobeka ekiama gekora ekiabo moske kiama kiabo murai undi tara declare tara barali UD abalende nanje tindate banga murai chama cha kazi na ndio bado naondela member chama cha kazi lakini ndo murayo na nje tindate banga murai ki atikale ndo mudate kulige njerengi yayo gontare lichinsa tikwana muya igonare goteba nga kero muna bono egoteba kananga president William Ruto abwate 32%. Igabonete kwobwa kiara kerabwa 32% igoge minute nga 68% ya Kenya bamwanjeti. Igonga lero iga muntu gwe chame yabo yabangwana abasina abwachikura nechi watebire chama cha kazi alitotigete tinda kwa na Richard nayo tagete koleta Richard second watebe yaba bagwana omoligereri na baramanyanga ni mungu kwanira nayo tagete ko make sure Richard yobeira ko tagete ko kiriti ani Moses Richard okay lakini okay barabutika turateba muraibwense neli tukulinga lakini kero kuligeria Moses buya kabisa yes UDA ni wera sobwamo baroba achire paka nonye baraibande across board no baro kiri goodwill no DM temubegire kinara gotebanga UDA lakini oise kuligereria United Opposition ye alternative government Jubilee gebwate candidate yae DCP gatwale candidate yae no ne kiama kyoyonde kyomo mubunge Caleb Amis gebwato mu candidate ya SSM muna nata yabangelinga democracy na bekora ekobegete igo na bewone ko democracy ege ndongo ta yabangelinga ese chikulechi muna bone campaign iri yakoretwe kwaroche futa bribery njarengo ese abantu bagote banga yarenge both sides lakini mbare babu atemono ko bwabande ne chikura chire olikarau ochire 73000 okay 73000 igo ge minutinga nande twarorire bono mambia abantu basokire bajiri wakachikura sobonge igo ge minutinga e percentage yana na vera soke se by election se by election so iga democracy igongo tebanga ese gotoka nga UDA nko buere chikura egere buwe chikura chike maana iwene to kubwa mota na half igotubwa tibwana ngamba chikura chiwa vaise kubwa ne chikura chirabe chinke igo ge minutinga bribery yabo te koletigas. Okay, Madam Judith. United Opposition question. UDA. Tuyatotebe UDA in short.
tunyebekere no kalonda mbakorete gasi yabo discipline yakorete Jubilee nero utaroche goteba nga njakorete gasi lakini bwate candidate ni bwate candidate twaroche Zakaria Kinuthi Ororo njengo insisting na ki etore in a democratic country ekera tore democratic country kero muntu nabakoreta obori bwaye anekere chiro omogori nero gochoro obori atagete kugura lakini kora tuli bako negotiate madam maete boni kana okonde koligi sensi onyore Jubilee igwananire na kiama kende keli mubwato bo amate bagotenga kikora koraki most legende kyo minute gotebaneke nga mbabwato bwate kana gatia kyareka nenga opposition mbaro bwate kana no mbali bwate it is suspected yes anything is suspected until it is proven lakini egento minute ko gotebineke iga mbachiete bakaigwana kero muntu tigagende ekero kubeka ng'epalot pepe chikoro kia bantu babere terikoreta shangwe by the way nekero kolige ibuna my brother te bagaigangana ki tuaroche opinion polls yechinga number 1 our president the current one igale 33% of which tabandi ko 33 it should be anga 71 ekero kolige Mr. Matiang'i Mr. Matiang'i is not a politician by the way Mr. Matiang'i achete boniga but ekero konyorale above 10% that means igoko chiburukana na chiri chia kalonzo bago chugo chamo igo chiakore chia sapasiri one korekana ngana ki ngaki baraburukani orocho nyambali kuigwana babe ki candidate I'm saying in case lakini ekero kolige ngabantu ngamba bwate naende mba favor to muntu oyo otari politician that means number 1 of failed the first thing that even above 50% that like even 40% 33 ejebona 33 ekero konyonjera into 0 it can be 0.3 Richard a concentration igera so muraibu se united opposition bakeba comment cracks tira toke swali I think getting selfish ambitions ya chakile korekana obo inche na inje no saba kwa nenga bae nkonyara kocha sobwa mabalete candidate ngeringa eriyo gitoigwete nebintu bigenderete I think it's unfair kone okwa na mangana a politics yense ya Kenya mpaka 2027 lakini olkalau netumeku example Jubilee kando DCP kando netumekubuna statement ya mangana ilibweyemo yazimeora statement ekorokinga buna bona yatwabere twachakire gusuguma buna kire kiama getaye gotwara kurwase gekurukuru DCP ya Swede Mount Kenya bona igagusigo kuligeri Jubilee yachakire kumusakorwo abagere kurumate Nyanza kwarore bachaye gosoka na ODM UDA na roje de do capture class de koli class de koli na yabere national party that's what we are seeing in politics and then getting an again what we are mindona bonega we can talk about politics at 2027 Ruto no bisiare tigati wa kolega sia mpaka 2027 eskoka dingo jere 2027 kekonyoro skoire will continue is going on okay ndobo zibole bweka tiwa botoete tukwana mangana siasa ngakiende yonsi lakini talia United kukwana na tate gotebanga twatigire koba twabera bagokwa fairness yani tutageti koba fair as United opposition because abantu bagotebanga United opposition teungaini mbali batali opposition bale serikali o United opposition boka banyene bagotebanga amos ekera to kwa enta to commentera na lioko kugaribija ekera to gotebe bicha igere worth 1000 words no twara candidate ya mol karabu na batebanga oyo mugago choru gatote nekurumaiga nanga no bade munisi ndojenga na begwonete koba nande mbwatire Richard korati gasini Richard ko kwade libaga Richard ko kwade libaga nara mutene ni ko kwade libaga Richard Richard ko kore tade ko kore danjira ni ko kore tade tigadara ko protect ko tari dinare ko te na te betenga kit bone ngendo nare ko te bangeringa
ige nabeta kire ko baiga ni bagitekera aba kichikura bakoe guchi candidate chinyinge igere pa ipati ngiye saba kichikura igere banyore pulu isaine bachore korua saba aba akibali bechikura lakini nare goteba nga goteno manyete nganje no moriki bwa mangana tindi tuli mwana siasa ndabwekane onde lakini igo nare goteba iga abantu isikurigereria ye nainche isikurigereria sikoga iga abantu bagoteba nga united opposition yabutokanire n'abantu batari opposition abantu bari serikali abanyene opposition abanyene bari bari opposition bagoteba nga no toramo uyimogo choro yo tokomo support story ye nga united opposition yabutokanire nge chi clerks cha serikali kana united opposition shwari nga yekorwa kiagara nonye matianyi moisonde gare goteba nga yo togochora nere digirji Kalonzo everybody is saying that nonye matakarwa umuntu gwe gotebete nga tuanyorirwe muturi okay muturi aba nere gwe gotebire nga tuanyorirwe kanga twabekire candidate ibine birangerere biyaye lakini abantu bagoteba nga opposition yabutokanire gere bisenje abantu ba serikali nanda agents ba serikali no bamanyete no baroche none njira bagutara none njira bago behave none njira bagukwana nabokora ubumwenu bororo bagote okay ndo chichi yabutokire chitaike mirongo ebere na nyumwa nchumuligire madam tikadara kubuli abaraya baba nentu abaroche nonye no mushimi gwari gathika shagwa tingairete na chetol kalau wakora campaign buna narite kogenda fiscal mono kwa yakora iga narigireti big weeks aba mali tamanene na avoided lesson maybe barane tikorwe se mbere north none kero kurigereria uburayobo abaraya babo position gosabara the big fishes birine bintu byarenge bisinini olkala negento kiarenge just a mia lakini ense yonsi pino ebegeta mais because of what ase bintu bya umuletuo ebante barigireti because kwende abantu ababanda onye batamimo kichibwa obwato bo banya kotoirerari bakaumura chigasi yororo egento amaisa achitongana ki inkieke karole kalau gikare kore muga paka chindege chikare kugwororo so etogotabangana ki the big fish from my side ngotabambya bakorete because ebintu mbirota bwente gwe yakobonyira kuno kuyaka matobe ngyo kogendera kunya go fight insali egentege sinini we are focusing gokoraki ebintu bire mutu tigatobaye abana inchi boka democracy yabo bachore umuntu ndotete ko the big fish ba avoid it like from the other side tigana ababande barenge no bwato the other side ba avoid it most of them ngana ki tiga umuntu bwato na magendero obwato mambi konyorole mboyo actually bakonda batobekera nonyene ekwende batolonjeri let me not say from Richard say nali mbatobekere university ngate intake ya September nkobere that one I think yochori gidi tukotokwa na Richard atote bona kito bato te timotie nyokianda selection nkobere so ekero kwira no likala ogaiga it is good that is a big example and ngotebanga mbuya baorogeti utaganya kuminyoka gwe ko bonyira buno bantu baba bandi bakonda bachikotoigorere dom kana bonsi pichigari 100 bachigwakaneli bachikurweli 20 one kitabwati mini tiga daraligereria sembelio mtandao ndoje chigakira cyo chigominyoka chire amosingo ira nanda solidi dochiro bwatege dotete gokwana tete ndaraligeri bali batumire chi message Nicholas yali chisemo chia kibirigo agataba whenever we attend political rallies we expect goserwa if not we cannot attend. Money is power. Let the gents assume that and mother assume that fact, and that is part of the campaign budget. Igwegule munabagateba yakera bakogenda semejega gosemesangerekano ya siasa niyo ba expect ogoseru koboro kini kintu yakara bakonda semekutaneyo. Conk Master agateba say hello to incoming MCA Nyamai Award munyanja ko boli una garachikura chia chenonde kero noonde lesbad okay mwanchu muligeli ekine chingenda tekoligeli ngoigure muna mwatabi kwa Christine Nyabeli. I'm happy seeing Nyamai Award incoming MCA Honorable Richard Munyanja is a man of vision and development. Okay narolire mubwata niyo shilingi info agatebe soko bwakire. We encourage the electorate to make right choices in 2027 polls. By-election are a mirror reflection of how people will be deciding in the general election. Ekene kerore yochikoro kenkia bakenya bachiko bagochora mwaka bw'ikirubire 2027. In a little ball maybe nari chiko banko bagori.
ne litmus test bako iroka bangi ne chikoro kinga ki Mount Kenya wakachikura 2027 taringa ne chikoro ki already ne arogete korusintu arogete buna tugo chigwaka chikura 2027 kwa rocho buna tuo umolere tuchibese tukalia lakini tugake kura no bongo tukatume ko bongo by election chiarenge emotions nate na tigia na emotions bagote yitu agete na emotions batie tu agete chikura ntuntu aserate mondo ndo umolere tibese buna bechi tu umolere tu so your reflection nero the best one ekero kuri Mount Kenya nekero kuri inagusi tuabekire focus mutu nabonda dive no musubati esengenjo chikura chia Kenya bono igachikubwatia ukabira kiagera munabona isikurigiri chikura chia ukambani go chiko cha waku muna karonsa goteba chikura kia cha Kisii chiko cha waku muna matianyara tebe ne chikura cha Central chira kwe muna gashawara tebe igo gemini ndinga bado ntoka ngoganya tole direction ye biongo ye chikabira muna bigoteba as fombele onda basako bono iga nerenga kindanga ndatebe nga musike murai wense William Ruto otemire sana otemire mono yogo twale tabie yobo president kiagera president igekoba esimbo ya national unity yani akoba nero kubeka chikabwatani abakenya sobwamo so ekerata chiete mbere oligia kurigeria ekerata chiete olikala kurigeria omurwaniriria oyudie chikura igo yarokirie bichengia ase omurai bwense gotene nare ekera abakenya bambere bako decide ngai bako beka elite must test Richard ingeringa na ndena kike ngote bya bantu ende ngubatekali tukonga chikura chiko je 2027 je very tricky ase kroyo kegera as far I'm concerned ingeringa kiroboke nyumba gwachake kwereta mega ochagere korokina egasinerera kwe chikura and nabantu bande bonse no murayo ndi bonse kuburi chikura kera kuburi chikura korokia abantu au capable is or she kera iru chikura ngintu kya chokora abantu bae ekina kia test yenene ekwe ukiro muntu wa kiru chikura lakini ndo chake waka chikura na nena kike na chake rawo tebinga people fought three motions handouts Ose abantu bamwe gochora barayibara bakorere kasi. Igo manifesto nabe ekara yakane. Ekare osine yakane. And that's why I'm telling our people abantu baito mugusionde bonso integratando singeringa keweka 2027. Teto chora barayi omorayo racho okorera egento kera okonya sa community. Okay. Totiga manganaya yoboke nyomba o inje nyomba gitengorwa o seka ingorwa. Totiga ayanga ningoretire chibesa chinyinge kuboyonde. Okay. Ebyonsi ipine bido bya campaign lakini karoji gwake kura manyomo ndo yo wakere kura mochi kobera nena for 5 years nero robis manyomo ndo kera 5 years obisi onyo wengo ko handout ya ngoro handout litukerio kera ochi kogenda ne jibese ya ochi koirane onyo waka na emotions ne nyomba buke nyomba ngento gebora okonya ngeri ngatika twake chikura tora abantu abanga instrument ntoko. Asante sana Mr. Musingana yawe ya mweli ngora nonyolete nga serikali yeye yabo ya serikali ya Kenya ose bachiete patinere gukurana ngote bange serikali ya Kenya igo ya chiete karusi chi transformer mbere ekaira olekalau batebete mbaruse tioro bai maintenance batebete aya nainje ne journalist into manyete ngambaruse tie na ndeo batebete maintenance bawo chikokora so egento kero rongeri na ki nona abakenya bambere bagwenete kumanyanga serikali bambere bagwenete kumanyanga ekero bae tu transformer bagaka chikura muna chia getwe ingaki ya ikiri chikunganyiwa chiru nande se chikura chinde chikare then naba bagwenete kumanyanga ekero chikure chikoera muna bakwarora ikatumya gote bangoteli ya siekirwe ebinde ingo siekubire nande serikali egendere ko banomo however egendo mwate nimbwate record nabasani abagusi bare mbere nande batotegererete ngeringa aso menyente no wenete konyora services chiao chiria serikali wenete gokoretera so umugusi ole mbere obokire bono mambi ochuwa kachikura olikalau umugusi ole kalau obokire bono mambi ochuwa kachikura no bongo okay taba so waka chikura nenda Madam Kora nchitirampo anega
moteli narotere togotera ngorikwa I don't know studio na umura our viewers bakorore because batebete ngekera renge gutara kanyoranga ilikuwa campaign agajoin gari ase amarua ali ale mzee tupa good mzee tupa na bachuse the wrong side agauchikoira na gata ilikuwa campaign period so campaign period nere woni gankoragira bale batiekero bakoira na to reality it will be today evening. Okay. Today evening ekero abantu bakoira na into reality tigaba na inchi barole mutu mbaro ragento keliba kuri rero tigabarore nga ankyo the first thing ekero umuntu atagete para abana inji batagete para batagete chinya gitari chitwara mario ogo batagete banyore every services chire kabisa ange na barobo tigabatume kobongo nako ina kyoko na chaiga nekero baguchiko tume kobongo bo tigaba akekura bamaite ngana ki emiake yetano 1000 yeli bakoegurero 2000 yeli bakoegurero emiake 5 omuntu yakoenda achikoirani so nandengira nabantu bane ba sense bono tigante yantu bane ba sense nchenko baganiria maya okay campaign ye tobwate ende yonsi hoteli yeli mwaroririye igoiru ragira mokoragira turagire lakini twakekura no bongo. Okay. Biya bora sanu mwancho muligereria kero. Utaragora ngeria bagusimba atebete na mwigoto motindo. Igako bate barage na baratinde bakore genteke ngoleta. Barage bora basali bito. Okay, biya bora mwancho muligereria ndoje jabutogire chitaika 30 daije mbage chisa isatongo sabanga senyenjo ninche nanyo rukuru asense meli ya magazeti abageni aba na ninche mbaligi by the way panel yino narole nengia sana ese osegetana ntonyara ko batokonyora libagana gukwana na nation ngwatume message na rabali batuma bagoteba nga chinsemo chiria chiuru karau kili barakorera itukulia lero mwancho muligeli nige erachikoba gekorekana nga ninkili chikoba gekonda busio nation ngeli nara mambo yolu karau agoteba kuna free and fair arolire buna ukwana timati wasene feta yo guchira gusene chikura chitali ase okoba burungi chiguru ku Innocent Onyango twali kubwatana na Diana Bindemo bono twikiro mwali bumurubilia nsoko bwakire litukulia ngyo nigo tucha koba tukuralia nga ningobero mujumbe yasemo yolu karau lakini kaitenga goikira chinsa isa tugachi abo tuko tukamomanyira Eye Nensoko TV.